เป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวเมียก็อาจจะใส่ผ้าไทยต้มหูอะไรที่ออกไทยๆแต่ว่าที่สำคัญค่ะเมียคิดว่าความเป็นไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นอะไรที่เราต้องพิสูจน์เพราะคนไทยมีน้ำใจแล้วคิดว่าตอนเมียอยู่บนเวทีค่ะตอนเริ่มพูดคุยเนี่ยคุณก็จะเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นคิดว่าการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องอ่านติดตามข่าวทุกวันต้องทำการบ้านแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กระทรวงต่างประเทศได้พูดคุยได้เรียนรู้หลายๆอย่างแล้วก็เมียก็จะกลับไปทำการบ้านเพิ่มขึ้นค่ะเราต้องให้ความสำคัญมากค่ะว่าตอนนี้เราก็ครบ50 ปีกับอาเซียนแล้วเราก็ต้องร่วมมือกับประเทศที่อยู่ข้างๆเราโลกทุกวันก็ยิ่ง globalization ตลอดเวลาเราก็ต้องให้ความสำคัญกับต่างประเทศมากค่ะเพราะว่าถ้าเราจะเติบโตได้เราก็ต้องร่วมมือช่วยกันปัญหานี้เมียคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าประเทศเรากำลังพัฒนาตลอดแต่ว่าเรื่องนี้ก็พัฒนาขึ้นด้วยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ผิดจริงๆสถิตินี้ต้องลงแล้วตอนนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับ UNFPA ไปแล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิของเยาวชนค่ะว่าจริงๆนะเมืองไทยเนี่ยมีสิทธิที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับเยาวชนแต่ว่าหลายคนยังไม่รู้สิทธิของตัวเองแล้วเมียคิดว่าสำคัญมากค่ะที่เยาวชนเนี่ยควรจะรู้สิทธิของตัวเองจะได้รู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเขาสามารถหาข้อมูลที่ไหนได้เขาสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้สิทธิเนี่ยเราก็สามารถเติบโตไปได้อย่างดีค่ะการเป็นนางงามนะคะเราก็มีโอกาสที่จะเป็นกระบอกเสียงให้คนฟังหลายๆเรื่องที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะช่วยเราคิดว่าสำคัญมากค่ะที่เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าเยาวชนหลายคนก็จะหันมามองหันมาฟังหันมาทำตามก็คิดว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในคำนิยามของผมเนี่ยอาหารไทย
it's not only for Thai people อาหารไทยคือ world cuisine นะครับเป็นอาหารของโลกไปแล้วต้องบอกเลยนะว่าเชฟเดินทางไปทำอาหารไทยในต่างประเทศเมื่อ25 ปีก่อนแล้วก็โชคดีมากได้มีโอกาสเดินทางไปเผยแพร่อาหารไทยมากกว่า30 ประเทศทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบอาหารไทยเมื่อ20 กว่าปีหรือ30 ปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับวันนี้เนี่ยในนามคนไทยทุกคนเราภูมิใจนะฮะภูมิใจมากที่อาหารไทยหรือไทยคุยซีนของเราเนี่ยเป็น World Top 3 คุยซีนของโลกไปแล้วอาหารไทยเมื่อสมัยก่อนที่เราทำในต่างประเทศลูกค้าส่วนใหญ่คือคนต่างชาติซึ่งสมัยก่อนนั้นเขาไม่สามารถที่จะรับรสชาติแบบทุกวันนี้ได้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เป้าหมายคือทุกคนเมื่อรู้จักแล้วแต่อยากรู้จักมากขึ้นอยากเจอของแท้มากขึ้นอยากดั้งเดิมมันเป็นยังไงวันนี้ในมุมมองผมเนี่ยอาหารไทย back to the basic กลับมาหาออริจินอลครัวไทยสู่ครัวโลกนั้นเนี่ยไม่เฉพาะอาหารไทยไปเป็นอาหารของโลกแต่อีกนิยามหนึ่งซึ่งผมอยากให้ทุกคนได้มองคือประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของ raw material ต้องบอกเลยว่าดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกเพราะว่าอินกิวเดียนของประเทศไทยไม่ใช่เขาไปทำแค่อาหารไทยวันนี้ไปเข้าทุกอนูไปเป็นเครื่องดื่มไปเป็นค็อกเทลไปเป็นม็อกเทลไปเป็นสมุนไพรอย่างอื่นนะฮะการที่ดันให้เป็นอาหารไทยเป็นอาหารของโลกนั้นเนี่ยสำหรับผมวันนี้ผมว่าผ่านแล้วเรานำเสนออะไรฮะเขียวหวานต้มยำมัสมั่นผัดไทยอยู่แค่เนี่ยวันนี้เราต้องนำเสนอว่าเฮ้ยในอาหารท้องถิ่นหรือโลคอลคุยซีนนะครับของเราเนี่ยมันน่าสนใจเยอะเพื่อนผมเปิดร้านอาหารอีสานที่ซิดนีย์อาหารอีสานเลยนะไม่ใช่มีแกงเขียวหวานไม่ขายอาหารน้ำตกส้มตำลาบต้มแซ่บข้าวเหนียวไก่ย่างขายอย่างนี้เลยแล้วก็คนเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นอาหารไทยของเราเนี่ยต่อไปเราต้องทำให้คนทั้งโลกมันยังมีอะไรเยอะมากมายที่เราจะได้สนับสนุนกันแล้วก็ไปเผยแพร่ต่อไปอยากจะให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือกับคนที่อยากจะเข้ามาในอาชีพเชฟอาหารไทยเพราะว่าคุณมาถูกทางแล้ววันนี้เนี่ยอาชีพเชฟอาหารไทยไม่มีคำว่าตกงานแล้วผมก็คิดว่าไม่มีคนชาติไหนที่ทำอาหารไทยได้ดีที่สุดเท่าคนไทยเองแต่คนไทยเราจะต้องเรียนรู้จริงเพราะนั้นก็จุดที่ว่าเราจะต้องไปเพิ่มเติมค้นหาใฝ่รู้ศึกษานะครับแล้วก็ฝึกฝนเพื่อให้เชี่ยวชาญในด้านอาหารไทยผมว่าถ้าเกิดทุกคนทำอย่างนี้เนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังประสบความสำเร็จทุกคนแน่นอนตอนนี้มันเป็นวิกฤตที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2เพราะตอนนี้65 ล้านกว่าคนแล้วก็เขาบอกว่า 34,000 คนในทุกๆวันกำลังลี้ภัยอยู่เลขขึ้นไปทุกวันถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะว่าปัญหาไม่ได้ไกลตัวเหมือนที่เราคิดยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคที่เกือบสายไปแล้วยุคเราสายแล้วนะและยุคหลังจากเราสายแน่นอนผู้ลี้ภัยต้องช่วยกันในยุคนี้เพื่อที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูเป็นแบบอย่างว่ายุคนี้สามารถทำได้เราสามารถอยู่ในประสิทธิภาพได้
เป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าอย่างเดียวเมียก็อาจจะใส่ผ้าไทยต้มหูอะไรที่ออกไทยๆแต่ว่าที่สำคัญค่ะเมียคิดว่าความเป็นไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นอะไรที่เราต้องพิสูจน์ว่าคนไทยมีน้ำใจแล้วคิดว่าตอนเมียอยู่บนเวทีค่ะตอนเริ่มพูดคุยเนี่ยคนก็จะเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นคิดว่าการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องอ่านติดตามข่าวทุกวันต้องทำการบ้านแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กระทรวงต่างประเทศได้พูดคุยได้เรียนรู้หลายๆอย่างแล้วก็เมียก็จะกลับไปทำการบ้านเพิ่มขึ้นค่ะเราต้องให้ความสำคัญมากค่ะว่าตอนนี้เราก็ครบ50 ปีกับอาเซียนแล้วเราก็ต้องร่วมมือกับประเทศที่อยู่ข้างๆเราโลกทุกวันก็ยิ่ง globalization ตลอดเวลาเราก็ต้องให้ความสำคัญกับต่างประเทศมากค่ะเพราะว่าถ้าเราจะเติบโตได้เราก็ต้องร่วมมือช่วยกันปัญหานี้เมียคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าประเทศเรากำลังพัฒนาตลอดแต่ว่าเรื่องนี้ก็พัฒนาขึ้นด้วยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ผิดจริงๆสถิตินี้ต้องลงแล้วตอนนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับ UNFPA ไปแล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิของเยาวชนค่ะว่าจริงๆนะเมืองไทยเนี่ยมีสิทธิที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับเยาวชนแต่ว่าหลายคนยังไม่รู้สิทธิของตัวเองเราคิดว่าสำคัญมากค่ะที่เยาวชนเนี่ยควรจะรู้สิทธิของตัวเองจะได้รู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเขาสามารถหาข้อมูลที่ไหนได้เขาสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้สิทธิเนี่ยเราก็สามารถเติบโตไปได้อย่างดีค่ะการเป็นนางงามนะคะเราก็มีโอกาสที่จะเป็นกระบอกเสียงให้คนฟังหลายๆเรื่องที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะช่วยเราคิดว่าสำคัญมากค่ะที่เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าเยาวชนหลายคนก็จะหันมามองหันมาฟังหันมาทำตามก็คิดว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวคำนิยามของผมเนี่ยอาหารไทย is not only for Thai people อาหารไทยคือ world cuisine นะครับเป็นอาหารของโลกไปแล้วต้องบอกเลยนะว่าเชฟเดินทางไปทำอาหารไทยในต่างประเทศเมื่อ 25 ปีก่อนแล้วก็โชคดีมากได้มีโอกาสเดินทางไปเผยแพร่อาหารไทยมากกว่า 30 ประเทศทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบอาหารไทยเมื่อ 20 กว่าปีหรือ 30 ปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับวันนี้เนี่ยในนามคนไทยทุกคนเราภูมิใจนะฮะภูมิใจมากที่อาหารไทยหรือไทยคุยซีนของเราเนี่ยเป็น World Top 3 คุยซีนของโลกไปแล้วอาหารไทยเมื่อสมัยก่อนที่เราทำในต่างประเทศลูกค้าส่วนใหญ่คือคนต่างชาติซึ่งสมัยก่อนนั้นเขาไม่สามารถที่รับรสชาติแบบทุกวันนี้ได้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เป้าหมายคือทุกคนเมื่อรู้จักแล้วแต่อยากรู้มากขึ้นอยากเจอของแท้มากขึ้นอยากเจอดั้งเดิมมันเป็นยังไงวันนี้ในมุมมองผมเนี่ยอาหารไทย back to the basic กับ
Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning, and welcome to a conversation on achieving the universal health coverage from the past to the future. First of all, please allow me to give you a brief introduction of today's program. For the opening sessions, we are honored to have His Excellency Mr. Weerasak Phutrakoon, Deputy Minister of Foreign Affairs, who will deliver an opening remarks, followed by two honorable keynote speakers. His Excellency Clinical Professor Emeritus Dr. Piyasakon Sakonthayathorn, Minister of Public Health, who will deliver a keynote address on the overview of universal health coverage in Thailand. And His Excellency Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, Director General of World Health Organization, who will deliver a keynote address on the next steps of universal health coverage after the two UNGA resolutions. And after the opening session, there will be a group photo session followed by a small coffee break. And at around 10:30, the National Health Security Office of Thailand will present a video on the foundation of UHC in Thailand. And this will be followed by a talk on progressive pathways towards the UHC, where the experts on UHC are invited to discuss topics as follows. Dr. Sakchai Kanchanawatthana, the Secretary General of National Health Security Office of Thailand, on the topics of UHC implementation in Thailand and future strategy. Mr. Timothy Evans, Senior Director of Health, Nutrition and Population, World Bank Group, on the World Bank's movement on UHC. Dr. Tasuya Ashida, Director of Health Team for Human Development Department from Japan International Cooperation Agency or JICA, on the UHC cooperation in Southeast Asia. And Dr. Maria Nanet Motus, International Organization for Migration, Regional Director for Asia and the Pacific, on advocating the health of migrants. And Mr. Natapa Nopakun, Director of Social Division from International Organization Department, will be the moderator for this session. Lastly, there will be a Q&A session before we finish the program. Without further ado, may I now invite His Excellency Mr. Weerasak Phutrakoon, Deputy Minister of Foreign Affairs, to deliver an opening remarks. Greetings. Your Excellency, the Director General of World Health Organization, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. I hope I pronounced Your Excellency's name correctly. And Your Excellency, Minister of Public Health, Dr. Piyasakon Sakonthayathorn. Excellencies, distinguished guests, on behalf of my Foreign Minister, who regrets that he cannot be here to greet our distinguished audience himself because he is today attending a meeting in our neighboring country, Laos. I have the honor to extend a very warm welcome, I think, to all our distinguished guests today to the conversation on achieving the universal health coverage from the past to the future, organized jointly by the Ministry of Foreign Affairs and the National Health Security Office of Thailand. Let me start by welcoming Dr. Tedros on Your Excellency's first visit to Thailand as the Director General of the World Health Organization. And Thailand is very proud of our collaboration with the WHO. The WHO and Thailand have always enjoyed a very strong partnership. On a personal level, it is a great honor for me to be able to address this August gathering of the members of international medical community
since I co-chair a working group drafting the Framework Convention on Tobacco Control in Geneva, in the early 2000s. So looking ahead, we believe that our partnership with the WHO will become even more stronger under Your Excellency's leadership. Distinguished guests, we are also honored by the presence of His Excellency, the Minister of Public Health. Our two ministries have been working closely on many health-related issues, including Thailand's Global Health Strategic Framework, adopted by the Cabinet in February 2016, reflecting Thailand's determination and commitment to promoting health issues at the World Health Organization and other fora. At the 72nd session of the United Nations General Assembly, Thailand is chairman of the Foreign Policy and Global Health Initiative, or FPGH, comprising Brazil, France, Norway, Indonesia, Senegal, South Africa, and Thailand, submitted a resolution to mark December the 12th ข้อมติในการที่จะให้วันที่ 12 ธันวาคมของทุกๆปีเป็นวันหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าซึ่งข้อมตินั้นเนี่ยได้รับการรับรองอย่างเป็นเอกฉันท์สาเหตุที่วันที่ 12 เนี่ยก็คือว่าวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2012 เนี่ยทางสหประชาชาติได้รับรองข้อมตินะคะเกี่ยวกับเรื่องความคิดริเริ่ม recognizing the importance of promoting UHC at the national, regional, and global levels. The International UHC Day resolution last year invites all member states, international organizations, as well as other relevant stakeholders to raise awareness through education and activity of the need for strong and resilient health systems and UHC. Since 2012, Thailand and other members of FPGH have stressed the importance of UHC in national health systems and invited member states of the United Nations to recognize the links between the promotion of UHC and other foreign policy issues, such as the social dimension of globalization in the Global Health and Foreign Policy Resolution adopted by the United Nations General Assembly. The advocacy of UHC has led to the inclusion of UHC as one of the targets in Goal 3 of the Sustainable Development Goals for developed and developing countries alike. In fact, the example of Thailand as a developing country that can achieve UHC has helped convince many member states that UHC is viable. The conversation today reaffirms our commitment to ensure healthy lives and well-being to all. สำหรับประชากรทั่วหน้าทุกคน We view access to health care as a human right, an essential element of social justice. UHC helps reduce household expenses and debts. It is an investment in human capital and allows people to have health security and a sense of dignity. Distinguished guests, despite our success, challenges remain and need to be addressed. Ensuring sustainability and adequate resources are issues of lively social debate in Thailand. The discussion focuses on how to make UHC most efficient, inclusive, and sustainable. Today, we will benefit from having with us representatives from a wide spectrum, including Thailand's National Health Security Office, the World Bank Group, Japan International Cooperation Agency, and the International Organization for Migration, to share their views and experiences, as well as to evaluate the current situation in the implementation of the universal health coverage. We will not think of UHC only on 12 December as the International UHC Day, but we will ensure that UHC remains high on our agenda and that it benefits our people and society. After all, a healthy nation will only be possible if we have a healthy population. I hope today's event will be of great interest to the audience and that you will all leave wanting to learn more about UHC and help spread the spirit of UHC. And lastly, I wish to quote the sacred saying of the Lord Buddha.
ยกคำกล่าวของพระพุทธองค์ he said that to be free from all illnesses or to be in good health is the greatest blessing for humankind. So I wish this great conversation great success in helping the humanity to be able to achieve the goal of wellness and freedom from illnesses. Thank you very much. Thank you, Your Excellency. May I now invite His Excellency Clinical Professor Emeritus Dr. Piyasagon Sagon Satyathon, Minister of Public Health, to deliver a keynote address. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมากล่าวปาฐกถานำสำหรับวันนี้ค่ะ ดีครับ Your Excellency, Director General of the Regional Director and Regional Director of World Health Organization, Deputy Minister of Foreign Affairs, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm very happy to talk about Thailand's USC as at a forum convened here by the Ministry of Foreign Affairs. This is a concrete evidence of health in all policies. First, USC is about national commitment, not the level of economic development. Since 1975, we started the free health services for the poor. When our GNI per capita was $400, we gradually covered more population groups, reaching 71% in year 2000, or after 25 years. Then we moved to universal population coverage in 2002. It was a time of the worst economic situation after the 1997 economic crisis. Our GNI per capita was then only $2,000. Second, USC needs adequate and equitable health delivery system. The gradual expansion of financial protection evolved alongside the substantial expansion of health facilities and workforce. The resulting full coverage of district health infrastructure laid a firm foundation for equitable access of essential services under USC. Third, USC is about the whole of government, not just health sector. The majority of health determinants are outside of the health sector. The success of the Thai healthcare system owes much to public investment in education, women empowerment, infrastructure development, and access to safe water and sanitation. Fourth, USC is about people's participation and ownership. In 2002, 50,000 active Thai citizens proposed the draft National Health Security Bill to the Parliament. The National Health Security Act was promulgated in 2002, setting up National Health Security Board with 10 independent representatives, 5 each from civil society, organization and health professionals. There are the 10 active members of the 30 board members. And USC contributes to increase economic returns, reduce income inequality, and improve health. It was estimated that there is a 20% return on investment in USC. USC only also increased the consumption power of those in the lowest income country. It protects around 100,000 households annually from medical poverty.
Evidence also shows increasing access to essential services and reduced unmet needs to the level that is on par with OECD countries. เราเนี่ย Health ระดับการ indicators, เข้าถึง including สุข life ภาพของเราเนี่ย expectancy, ปรับปรุงขึ้น significantly ไปอยู่ในระดับ improved เดียวกันกับ after OECD USC. หลังจากที่ทำ USC There are, however, อย่างไรก็ a ดี few นะคะ remaining ก็ยัง challenges. มีปัญหาท้าทาย First, หลายๆประการที่ยังดำรงอยู่ everybody ประการ knows แรกก็คือ the อย่างที่ explosion พวกเรา of รู้สึกนะคะ expensive รู้กันอยู่ new นะคะ technologies ว่าเทคโนโลยีใหม่ and ราคามันพุ่งสูง drugs. แล้วก็ Second, ยาก็แพงมาก Thailand ด้วย is ประการที่ facing สอง the ประเทศ aging ไทยเนี่ย population, กำลังเผชิญกับปัญหา chronic diseases ประชากร and disabilities. สูงวัยนะคะปัญหาเกี่ยวกับโร The ค challenge ไม่ติด to ต่อ ensure that แล้วก็ safe ประการถัด SAFE ไปเนี่ย S ก็คือ is sustainable จะต้องสร้างหลักประกัน A เกี่ยวกับ adequate SAFE นะคะ F S คือความ fair ยั่งยืน A เพียงพอ and E F ยุติธรรม efficient E มีประสิทธิภาพ health financing นะคะ system ก็คือจะต้องเป็นระบบการ Finally, งบประมาณสำหรับ ladies and สุขภาพที่ gentlemen, Safe with SAFE strong และท้ายที่สุด leadership เนี่ย of ด้วย Ministry of ควา Foreign มเป็น Affairs, ผู้น we are ready ำข to อง work กระทรวง with ต่างป other ระเทศนะคะ countries จึง and ทำให้เรา development partners เตรียมพร้อมที่จะร่วมงาน through กั the บประเทศ marking ต่า of ง annual ๆและองค์กรทางด้าน USC การ Day, พัฒนาใน December การที่จะ 12th, กำหนดให้วันที่ 12 ธันวา and ค the มเนี่ยเป็นวัน 2019 high-level USC meeting on แล้วก็ USC to further strengthen เราก็ global เป็น commitment หัวแรง and ใหญ่ในการจัด achieving การ on ประชุมระดับ USC. สูงในการที่ Thank จะ you very much. ตอกย้ำเจตจำนงนะคะความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการ USC ต่อไป Thank you, Your Excellency. May I now invite His Excellency Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, Director General of World Health Organization, to deliver a keynote อำนวยการ address. ของ WHO นะคะมากล่าวปาฐกถาในช่วงต่อไปค่ะ สวัสดีครับ It has a meaning in my language, so I don't forget the สวัสดีค ก็ รับ คำว่าสวัสดีครับนะคะจะเป็นคำที่ผมไม่ลืม Your เลยเพราะ Excellency ว่า Dr. มีความ Pia สำคัญ Sakol Satayador คุณหมอปิยะ I ส hope ก I ล have said it. สกลสัตยาธรกับผมหวังอีกเช่นกันว่าจะออกเสียง Minister ได้ of ถู Public ก Health นะครับ Your Excellency พระท่านรัฐมนต Mr. รีว่าการ Wirasak สาธารณสุขท่าน Deputy Foreign วีรศัก Minister ดิ์รัฐมนตรีช่วย Excellencies ต่างประเทศ Ladies and Gentlemen และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย Thank you so much ขอบพระคุณอย่าง It's ยิ่ง wonderful to be here in Thailand with you รู้สึกดีอย่างยิ่งเลยที่ได้มาอยู่ที่นี่นะ As ปี you know, is a milestone 2018 หรือ for ปีนี้เนี่ยเป็น WHO. ปีที่เป็นหลักชัย It's our สำหรับ 70th WHO เป็นปี birthday. ที่เรา A ฉลองครบ reminder รอบวันเกิด that the reasons 70 ปี we were แล้ว created เป็นเครื่อง are เตือน as ใจนะคะ relevant now as they ว่า were at our beginning. คือเราเกิดมายังไงเนี่ยปัจจุบันนี้ WHO เรา was ก็ยังมี founded ความ on the สำคัญกับโลก principle ขนาดนั้น that all people WHO should be able จะ to ตั้งมาบ realize นพื้นฐาน their ที่ว่า right to the บุ highest คคล possible ทุก level คน of เนี่ย health. จะต้องสามารถ Health for ใช้ all สิทธิ์เกี่ยวกับสุขภาพ has ของตนเอง always ได้อ been ย่าง our เต็ม guiding ที่ vision. Health for all หรือว่าสุข It's ภาพ also ของ the ทุกๆคน driving เนี่ย force เป็น behind our efforts แรง to ผลักดัน urge นะคะ all ใน countries การ to ที่ make จะ progress ให้ towards ทุกๆประเทศเนี่ย universal ภาค health เพียร coverage. เพื่อสร้างความก้าวห But น้าสำหรับระบบ we ประกัน must สุขภาพ acknowledge ทั่วหน้า that แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้อง 70 ตระหนัก years ด้วย since นะคะว่า WHO was 70 created ปีนับตั้งแต่ and 40 WHO years since the Almata เกิดขึ้นมาเนี่ย Declaration, the dream of health for all remains unfulfilled. และจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ความ The ฝัน Global ก็ยังไม่เป็นจริง Monitoring Report นะคะ launched รายงาน at the Global Universal Monitoring Health Coverage Report Forum in Tokyo last ใน month shows us USC Forum how ที่ far โตเกียว we เมื่อเดือน have to ที่แล้ว go. เนี่ยมันก็ At เป็นเค least รื่องบอกเราว่า half เรายัง the เหลือ world's population ระยะ still ทางเนี่ย lacks access to essential health services. ครึ่งหนึ่งของประชากรในโล Half ก of เนี่ยยัง the ไม่ world's สามารถ population เข้าถึง is behind. บริการสุขภาพนะคะ More than ประชากร 1 ครึ่งหนึ่งของ billion โลก people ยังล้า live หลัง with อยู่ uncontrolled ประชากรมากกว่า 1,000 hypertension. ล้านคนเนี่ยก็ยัง And some ประสบ call them ปัญหา a walking นะคะ bomb. hypertension หรือว่าความ More ดันโล than หิตสูง 200 million นะคะ women lack คนเขาจะเรียก adequate มันว่า access ระ to เบิดเว family ลา planning. แล้วก็มีผู้หญิงจำนวน Nearly มากไม่สามารถที่จะ 20 เข้า million ถึง infants การ do คว not บคุม receive vaccination กำ they เนิด need. นะคะแล้วก็มีเด็กเป็น And ล้านคน almost ไม่มีวัคซีน 100 million ป้องกัน people are โรค pushed into ต่างๆแล้วก็มี extreme คนอีก poverty 100 ล้าน every ค year นเนี่ย because ยาก of จนข้น out แค้น of แสนเข็ญใน pocket แต่ละปีเพราะว่า health เขา spending.
คือหมดเนื้อหมดตัวเพราะว่าต้องจ่ายเงินรักษาตัวนี่คือปัญหา In wealthy countries in Europe, Latin America, and parts of Asia, which have high levels of access to health services, more and more people spend at least 10% of thetheir household budgets on health. เลยนะคะจะต้องค่าใช้จ่ายสุขภาพในครัวเรือนเนี่ยสูงถึง 10% เราจะต้อง We will not achieve the sustainable development เรา goals ไม่สามารถที่จะบรรลุ if ซึ่ง this SDG ได้ continues. ถ้าหากว่าสถาน To การณ์เช่น achieve นี้ยัง the ดำรง SDG อยู่ target on การที่จะ UHC, บรรลุซึ่ง we เป้า need หมาย SDG 1 ในส่วนที่เกี่ยว billion กับสุข more ภาพทั่วหน้า people เนี่ยเราจะ to ต้อง have มี coverage คน every อีก 5 1,000 ล้าน years คนนะคะ between 2016 จะต้อง and 2030. That's สามารถที่จะ exactly เข้า the ถึง target we หลัก have ประกัน set สุ in ขภาพได้ใน WHO's 15 ปีข้างหน้า new นี่คือเป้าห 5-year มาย strategic ของ plan. แผนยุท Now ธศาสตร์ WHO it's time for all ใน5 ปี countries ข้างหน้า to take ตอนนี้ decisive เป็นเวลา action สำหรับทุก to ๆประเทศ make ที่จะ that ต้อง plan ดำ a เนินการ reality. นะคะจะต้องเร่งกระ Last บวน week, การในการที่ทำความ at the ฝันให้เป็น annual จริง meeting of เมื่อ WHO's สัปดาห์ที่ executive แล้ว board, ในการป I ระชุมคณะ announced กรรมการบริหาร that WHO we're กับผมได้ issuing ประกา a ศว่า global challenge เรา to จะ every country เหมือน to กับ take 3 concrete ประกาศ steps ท้าทายกับทุก towards ประเทศ universal ให้ดำเนิน health การ coverage. 3 ขั้นตอนที่เป็น I have proposed เกี่ยวกับ that USC กับผม at the World เสนอ Health ว่า Assembly in May 2018, as many countries as possible come ready to make commitments about the actions they will take in the next 12 months to increase access to services and reduce out-of-pocket spending. แล้วก็ทำให้คนต้องควักกระเป๋าจ่าย We're developing a menu of options from which countries can choose. ทางเลือกต่างๆที่ Menu of best สามารถที่จะทำได้ practices. มันจะเป็นคู่มือ And we will engage in policy dialogue with all countries to identify gaps and solutions. But I see plenty of encouraging signs. A couple of weeks ago, I was in Kenya, where the president has just announced that affordable health care will be one of the 4 pillars of the economy for his second term in office. Madagascar is starting to roll out a national health solidarity fund to protect people from catastrophic spending. And just yesterday, the Indian government announced a 12% increase in its health budget, which will benefit 500 million people and establish 150,000 health and wellness centers. As more countries make progress on the journey towards universal health coverage, we will also be looking to those nations with a strong track record on UHC who can share their experience and lessons learned. Thailand is one of those countries. You're living proof that UHC is achievable and affordable for all countries at all income levels. For that reason, it's appropriate that we're meeting here at the Ministry of Foreign Affairs instead of the Ministry of Public Health. Your experience is a valuable asset and must become one of your most valuable experts. That's why His Excellency the Health Minister said the whole government is needed to make a difference. Yesterday, I had the privilege of seeing your health system up close. I visited the Lumpini Public Health Center and met with health volunteers, community health workers, other primary care providers, and a family. Maybe I need to tell you about the family I visited. The father has kidney problem. And he was bedridden. And now walking. He's on kidney dialysis. And we met him and his daughter who takes care of him. And I asked them one question. Who is covering your expenses? Then they said universal health coverage, the BAHAT. Then if the government didn't cover this, what would have happened? And the daughter said, I would have waited for the day of the death of my father. That's it. Nothing I would have done. That's actually
ซึ่งตัวอย่างที่กระผม The ได้ best เห็นนั้น example of what เป็นตัว UHC อย่าง can ที่ do. ดีที่สุดเลยสำหรับ The family we ผลงานความสำเร็จ visited ของ is ป a ระเทศไทย poor family ครอบค that รัว they ที่เราไป cannot เยี่ยมเนี่ย afford เป็น to ครอบครัว cover ยากจนนะคะ the ไม่สามารถ expenses ที่ for จะ dialysis. ควักกระเป๋าจ่ายค่า But a บริการ bedridden ฟอกไต father ได้ is working แต่ว่าพ่อซึ่งเค because ย of ป่วยติดเตียงปัจจุบัน UHC. นี้สามารถที่จะเดินได้เนื่องจาก And ระบบหลักประ this กัน is สุขภาพของประเทศไทย และ UHC สิ่ง in นี้ action. เนี่ยกับผมเรียกว่า UHC And not only that, in action คือว่า I will เห็นกัน quote เป็น again ๆ His Excellency และ the นอกจาก Minister นี้ of เนี่ Health. ยอยากจะขอยกอ้างคำพูดของท่านรัฐมนตรี The สาธารณสุข community is involved through its ว่า community ชุมชน volunteers, เนี่ยมีส่วนร่วม but the family อาสาสมัค itself, รนั้นเนี่ยมาจากชุม because ชน the แล้วก็ daughter ครอบครัว actually เอง is มีส่วนร่วม a caretaker for her father. ตัวลูกสาว Meaning เป็นคนดูแลพ่อ there is เอง community-based element of UHC. มีเป็น The UHC community ที่ is owning it ยึดโยงกับ and they are ชุมชน contributing. ชุมชนมีความรู้สึกว่าตัวเอง And เป็น this เจ้า is ของ a แล้วก็ very important ชุม factor ชนมีส่วน to มีส่วนร่วม sustain แล้วก็เติมเต็ม ซึ่ง UHC. อันนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญในการ So there is ที่ a จะทำให้ strong UHC political มีความ commitment ยั่ง from the ยืน government ดั side งนั้น and นอก doing จาก its เรื่อง share, ความมุ่งมั่น which ใน is ระดับ very รัฐบาล important. นะคะแล้วก็รัฐบาลทำหน้าที่ That ของตนไป political ซึ่งเป็นเรื่อง commitment สำคัญ that brings นะคะ resources, เรื่องเจตจำนง but ทางการ on the เมือง other hand, การจะนำมาซึ่งงบ the ประมาณ community แต่ใน is ขณะเดียว also กันตัวชุมชนเอง complementing เนี่ย it. For instance, จะ the ต้อง daughter หนุ of นเสริ this มด้วยยก father เช่น through ตัวอย่าง in-kind ลูกสาว contribution, ของพ่อ which is คนนี้ labor. นะคะเธอให้เป็นแรงงานค่ะ So there is community ownership ก็จะมี and ความรู้สึกเป็นเจ้าของ even ของชุมชน responsibility. และ So that is มีส่วนร่วมถึง again, ที่ as I said รับผิดชอบ earlier, main ด้วย element to sustain it. And I was so encouraged to และ see ก็ that. กับผม Political commitment from ชื่น government ใจมากที่เห็นแบบ and นี้ community-based approach, เพราะว่า community ownership ทั้ง and รัฐบาลและก็ participation. ชุมชนเนี่ยทำงาน Your ร่วมกัน experience ที่จะทำให้ระบบ shows นี้มัน that เวิร์ก achieving ประสบการณ์ของประเทศไทย UHC แสดงให้ is เห็น not ว่า quick or การบรร easy. ลุซึ่ง It UHC takes ไม่ใช่ time เป็นเรื่อง and ง่าย it และ takes รวดเร็ว sustained นะคะ political ต้องใช้เว will ลาแล้วก็จะต้องมีเจตจำนง and ในการเมือง community ระยะ participation ยาวและ and การ ownership. มีส่วนร่วม But ความเป็น UHC เจ้า is ของ not ของ something ชุมชน you achieve once. และ UHC It must ไม่ be ใช่เป็น constantly สิ่งที่ sustained. เอ่อ You can ทำ never ครั้งเดียวจบ afford นะคะเป็นสิ่ง to ที่ rest. ทำ There is อยู่ always เรื่อยๆ room ไม่ for สามารถที่จะ improvement. ผ่อนคลาย There are ได้ always ทำยังไง opportunities to expand ก็จะเจอ services. โอกาส And there are การ always ปรับ some ปรุงทำให้ดี populations ขึ้ who น are แล้วก็ being ขยายผล left อยู่เสมอ behind. และอย่าง For ไรก็ตาม instance, ก็จะมีคน up to ที่ถูก 3 ทิ้งเอาไว้ million ที่ undocumented ยกตัวอย่าง migrants เช่น still have no health มี insurance in แรง Thailand. งานนอก Leaving ระบบนะคะ no one behind 3 ล้าน includes คน migrants ยังไม่สามารถ who are among the most การที่จะ vulnerable ไม่ปล่อยให้ใคร populations อยู่ข้างหลัง and เนี่ย have หมายความว่า unique ไม่ปล่อย health ให้ needs. ประชากรแรงงาน Even ข้าม as you ชาติ embark on a ทอดทิ้ง process อยู่ of ข้างหลัง reform, ด้วยนะคะ it's ในขณะที่ประเทศ vital ไทยดำเนินการ that ปฏิ the วัติ principles of หลัก UHC, การของ UHC affordability, เนี่ย quality, การ and สามารถ equity จ่าย are ได้การเข้าถึง preserved. ได้แล้วก็ความเสมอภาค WHO stands ready to work with you to find ways of ensuring access to services for this group. Ladies and gentlemen, excellencies, everyone has a part to play in making UHC a reality. Governments must bring about policy change to improve health and spur economic growth and social development, like what you're doing. Professional associations must work to protect the welfare of health workers. Civil society organizations must advocate on the ground and represent the concerns of different population groups. Individuals can use their own voices to demand good health services. And the media can help to increase understanding of UHC as well as transparency and accountability in policy making. WHO's role is to give countries the best evidence, backed up with world-class technical know-how and relentless political advocacy. We know that we count on Thailand for continued leadership and support. Your own Dr. Sweet, where is Dr. Sweet? I don't see him. He's hiding somewhere. Where? I don't know why you're in the back now. ไม่ทราบว่าคุณหมอสุวิทย์ทำไมไปอยู่ข้างหลัง Your own Dr. Sweet famously said that in หมอ Thailand สุวิทย์เนี่ยเคยกล่าวเอง we do not talk about UHC. เราไม่ต้องมาพูด We do it. UHC นะคะไม่พูดค่ะทำ And that's what we have seen actually yesterday. และนี่คือสิ่ง That's ที่ what you're เราไป doing. เห็นมาเมื่อวาน And congratulations. ว่า You're showing the way. ประเทศไทยกำลังทำอยู่
and look forward to working with you very closely in order to use your model to influence other countries to use it and to tell them that UHC is not just a dream that cannot be realized. It's a dream, a vision that can be realized, that like what's happening in Thailand. And that motto that I said earlier, we do not talk about UHC, we do it, that must become our motto in every country because it's possible. Thank you very much. Kapun Kap. Thank you. Thank you, Your Excellency. May I ask Your Excellency to please remain on the stage for the group photo session? May I now invite His Excellency Mr. Weerasak Phutrakoon, Deputy Minister of Foreign Affairs, His Excellency Clinical Professor Emeritus Dr. Piyasakon Sakon Sattayathorn, Dr. Sakchai Kanjanawattana, Secretary General of National Health Security Office of Thailand, Dr. Suwit Wibun Phonprasert, Vice Chair International Health Policy Program Foundation and Health Intervention and Technology Assessment Foundation, Mr. Timothy Evans, Senior Director of Health, Nutrition and Population from the World Bank Group, Dr. Tasiya Ashida, Director of Health Team for Human Development Department from JICA, and Dr. Maria Nenet Motus, IOM's Regional Director for Asia and the Pacific, Mrs. Kanjana Pattarachok, Director General of International Organizations Department, Mr. Supak Bongtura, Deputy Director General of Department of International Organizations, Dr. Chatri Banchun, Health Service Standard and Quality Control Board, and Mr. Natapanu Nopakun, Director of Social Division from International Organization Department. กรมองค์การระหว่างประเทศขึ้นสู่เวทีด้วยค่ะ Thank you very much. And now may I invite everyone to have a small coffee break which is available outside of this auditorium, and may I ask everyone to return to this auditorium at 10:30. Thank you. อีกครั้งหนึ่งตอน 10:30 น.ค่ะขอบคุณค่ะ ความเป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวเมื่อก็อาจจะใส่ผ้าไทยต้มหูอะไรที่ออกไทยแต่ว่าที่สำคัญค่ะเมียคิดว่าความเป็นไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นอะไรที่เราต้องพิสูจน์เพราะคนไทยมีน้ำใจแล้วคิดว่าตอนเมียอยู่บนเวทีค่ะตอนเริ่มพูดคุยเนี่ยคนก็จะเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นคิดว่าการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องอ่านติดตามข่าวทุกวันต้องทำกันบ้านแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กระทรวงต่างประเทศได้พูดคุยได้เรียนรู้ในคำนิยามของผมเนี่ยอาหารไทย is not only for Thai people อาหารไทยคือ world cuisine นะครับเป็นอาหารของโลกไปแล้วต้องบอกเลยนะว่าเชฟเดินทางไปทำอาหารไทยในต่างประเทศเมื่อ 25 ปีก่อนแล้วก็โชคดีมากได้มีโอกาสเดินทางไปเผยแพร่อาหารไทยมากกว่า 30 ประเทศทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบอาหารไทยเมื่อ 20 กว่าปีหรือ 30 ปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับวันนี้เนี่ยในนามคนไทยทุกคน
เราภูมิใจนะฮะภูมิใจมากที่อาหารไทยหรือไทยคุยซีนของเราเนี่ยเป็น World Top 3 คุยซีนของโลกไปแล้วอาหารไทยเมื่อสมัยก่อนที่เราทำในต่างประเทศลูกค้าส่วนใหญ่คือคนต่างชาติซึ่งสมัยก่อนนั้นเขาไม่สามารถที่จะรับรสชาติแบบทุกวันนี้ได้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เป้าหมายคือทุกคนเมื่อรู้จักแล้วแต่อยากรู้จักมากขึ้นอยากเจอของแท้มากขึ้นอยากเจอดั้งเดิมมันเป็นยังไงวันนี้ในมุมมองผมเนี่ยอาหารไทย back to the basic กลับมาหาออริจินอลครัวไทยสู่ครัวโลกนั้นเนี่ยไม่เฉพาะอาหารไทยไปเป็นอาหารของโลกแต่อีกนิยามหนึ่งซึ่งผมอยากให้ทุกคนได้มองคือประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของ raw material ต้องบอกเลยว่าดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกเพราะว่าอินกิวเดียนของประเทศไทยไม่ใช่เขาไปทำแค่อาหารไทยวันนี้ไปเข้าทุกอนูไปเป็นเครื่องดื่มไปเป็นค็อกเทลไปเป็นม็อกเทลไปเป็นสมุนไพรอย่างอื่นนะฮะการที่ดันให้เป็นอาหารไทยเป็นอาหารของโลกนั้นเนี่ยสำหรับผมวันนี้ผมว่าผ่านแล้วเรานำเสนออะไรฮะเขียวหวานต้มยำมัสมั่นผัดไทยอยู่แค่เนี่ยวันนี้เราต้องนำเสนอว่าเฮ้ยในอาหารท้องถิ่นหรือ local cuisine นะครับของเราเนี่ยมันมีน่าสนใจเยอะเพื่อนผมเปิดร้านอาหารอีสานที่ซิดนีย์อาหารอีสานเลยนะไม่ใช่มีแกงเขียวหวานไม่ขายอาหารน้ำตกส้มตำลาบต้มแซ่บข้าวเหนียวไก่ย่างขายอย่างนี้เลยแล้วก็คนเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นอาหารไทยของเราเนี่ยต่อไปเราต้องทำให้คนทั้งโลกเฮ้ยมันยังมีอะไรเยอะมากมายที่เราจะได้สนับสนุนกันแล้วก็ไปเผยแพร่ต่อไปอยากจะให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือกับคนที่อยากจะเข้ามาในอาชีพเชฟอาหารไทยเพราะว่าคุณมาถูกทางแล้ววันนี้เนี่ยอาชีพเชฟอาหารไทยไม่มีคำว่าตกงานแล้วผมก็คิดว่าไม่มีคนชาติไหนที่ทำอาหารไทยได้ดีที่สุดเท่าคนไทยเองแต่คนไทยเราจะต้องเรียนรู้จริงเพราะนั้นก็จุดที่ว่าเราจะต้องไปเพิ่มเติมค้นหาใฝ่รู้ศึกษานะครับแล้วก็ฝึกฝนเพื่อให้เชี่ยวชาญในด้านอาหารไทยผมว่าถ้าเกิดทุกคนทำอย่างนี้เนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังประสบความสำเร็จทุกคนแน่นอนตอนนี้มันเป็นวิกฤตที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เพราะตอนนี้65ล้านกว่าคนแล้วก็เขาบอกว่า 34,000 คนในทุกๆวันกำลังลี้ภัยอยู่เลขขึ้นไปทุกวันถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะว่าปัญหาไม่ได้ไกลตัวเหมือนที่เราคิดยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคที่เกือบสายไปแล้วยุคเราสายแล้วนะแต่ยุคหลังจากเราสายแน่นอนผู้ลี้ภัยต้องช่วยกันในยุคนี้เพื่อที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูเป็นแบบอย่างว่ายุคนี้สามารถทำได้เราสามารถอยู่ในสันติภาพได้ความเป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวเราก็อาจจะใส่ผ้าไทยต้มหูอะไรที่ออกไทยๆแต่ว่าที่สำคัญค่ะเมียคิดว่าความเป็นไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นอะไรที่เราต้องพิสูจน์เพราะคนไทยมีน้ำใจแล้วคิดว่าตอนเมียอยู่บนเวทีค่ะตอนเริ่มพูดคุยเนี่ยคนก็จะเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นคิดว่าการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องอ่านติดตามข่าวทุกวัน
ต้องทำกันบ้านแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กระทรวงต่างประเทศได้พูดคุยได้เรียนรู้คำนิยามของผมเนี่ยอาหารไทย is not only for Thai people อาหารไทยคือ world cuisine นะครับเป็นอาหารของโลกไปแล้วต้องบอกเลยนะว่าเชฟเดินทางไปทำอาหารไทยในต่างประเทศเมื่อ25 ปีก่อนแล้วก็โชคดีมากได้มีโอกาสเดินทางไปเผยแพร่อาหารไทยมากกว่า30ประเทศทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบอาหารไทยเมื่อ20 กว่าปีหรือ30 ปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับวันนี้เนี่ยในนามคนไทยทุกคนเราภูมิใจนะฮะภูมิใจมากที่อาหารไทยหรือไทยคุยซีนของเราเนี่ยเป็น World Top 3 คุยซีนของโลกไปแล้วอาหารไทยตอนนี้มันเป็นวิกฤตที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2เพราะตอนนี้65 ล้านกว่าคนแล้วก็เขาบอกว่า 34,000 คนในทุกๆวันกำลังลี้ภัยอยู่เลขขึ้นไปทุกวันถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะว่าปัญหาไม่ได้ไกลตัวเหมือนที่เราคิดยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคที่เกือบสายไปแล้วยุคเราสายแล้วนะแต่ยุคหลังจากเราสายแน่นอนผู้ลี้ภัยต้องช่วยกันในยุคนี้เพื่อที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูเป็นแบบอย่างว่ายุคนี้สามารถทำได้เราสามารถอยู่ในสันติภาพได้ความเป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวเมริกาอาจจะใส่ผ้าไทยต้มหูอะไรที่ออกไทยๆแต่ว่าที่สำคัญค่ะเมริกาคิดว่าความเป็นไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นอะไรที่เราต้องพิสูจน์เพราะคนไทยมีน้ำใจแล้วคิดว่าตอนเมริกาอยู่บนเวทีค่ะตอนเริ่มพูดคุยเนี่ยคนก็จะเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นความเป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวเมริกาอาจจะใส่ผ้าไทยต้มหูอะไรที่ออกไทยๆแต่ว่าที่สำคัญค่ะเมริกาคิดว่าความเป็นไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นอะไรที่เราต้องพิสูจน์เพราะคนไทยมีน้ำใจแล้วคิดว่าตอนเมริกาอยู่บนเวทีค่ะตอนเริ่มพูดคุยเนี่ยคนก็จะเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นคิดว่าการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องอ่านติดตามข่าวทุกวันต้องทำกันบ้านแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กระทรวงต่างประเทศได้พูดคุยได้เรียนรู้หลายๆอย่างแล้วก็เมริกาก็จะกลับไปทำกันบ้านเพิ่มขึ้นค่ะเราต้องให้ความสำคัญมากค่ะว่าตอนนี้เราก็ครบ50 ปีกับอาเซียนแล้วเราก็ต้องร่วมมือกับประเทศที่อยู่ข้างๆเราโลกทุกวันก็ยิ่ง globalization ตลอดเวลาเราก็ต้องให้ความสำคัญกับต่างประเทศมากค่ะเพราะว่าถ้าเราจะเติบโตได้เราก็ต้องร่วมมือช่วยกันปัญหานี้เมริกาคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าประเทศเรากำลังพัฒนาตลอดแต่ว่าเรื่องนี้ก็พัฒนาขึ้นด้วยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ผิดจริงๆสถิตินี้ต้องลงแล้วตอนนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับ UNFPA ไปแล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิของเยาวชนค่ะว่าจริงๆนะเมืองไทยเนี่ยมีสิทธิที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับเยาวชนแต่ว่าหลายคนยังไม่รู้สิทธิของตัวเอง
แล้วเมียคิดว่าสำคัญมากที่เยาวชนเนี่ยควรจะรู้สิทธิของตัวเองจะได้รู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเขาสามารถหาข้อมูลที่ไหนได้เขาสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้สิทธิเนี่ยเราก็สามารถเติบโตไปได้อย่างดีค่ะความเป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวเมียก็อาจจะใส่ผ้าไทยต้มหูอะไรที่ออกไทยๆแต่ว่าที่สำคัญค่ะเมียคิดว่าความเป็นไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นอะไรที่เราต้องพิสูจน์เพราะคนไทยมีน้ำใจแล้วคิดว่าตอนเมียอยู่บนเวทีค่ะตอนเริ่มพูดคุยเนี่ยคนก็จะเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นคิดว่าการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องอ่านติดตามข่าวทุกวันต้องทำการบ้านแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กระทรวงต่างประเทศได้พูดคุยได้เรียนรู้หลายๆอย่างตอนนี้มันเป็นวิกฤตที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เพราะตอนนี้65ล้านกว่าคนแล้วก็เขาบอกว่า 34,000 คนในทุกๆวันกำลังลี้ภัยอยู่เลขขึ้นไปทุกวันถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะว่าปัญหาไม่ได้ไกลตัวเหมือนที่เราคิดยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคที่เกือบสายไปแล้วยุคเราสายแล้วนะและยุคหลังจากเราสายแน่นอนผู้ลี้ภัยต้องช่วยกันในยุคนี้เพื่อที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูเป็นแบบอย่างว่ายุคนี้สามารถทำได้เราสามารถอยู่ในประสิทธิภาพได้ในคำนิยามของผมเนี่ยอาหารไทยIt's not only for Thai people อาหารไทยคือ world cuisine นะครับเป็นอาหารของโลกไปแล้วต้องบอกเลยนะว่าเชฟเดินทางไปทำอาหารไทยในต่างประเทศเมื่อ25 ปีก่อนแล้วก็โชคดีมากได้มีโอกาสเดินทางไปเผยแพร่อาหารไทยมากกว่า30ประเทศทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบอาหารไทยเมื่อ20 กว่าปีหรือ30 ปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับวันนี้เนี่ยในนามคนไทยทุกคนเราภูมิใจนะฮะภูมิใจมากที่อาหารไทยหรือไทยคุยซีนของเราเนี่ยเป็น World Top 3 คุยซีนของโลกไปแล้วอาหารไทยเมื่อสมัยก่อนที่เราทำในต่างประเทศลูกค้าส่วนใหญ่คือคนต่างชาติซึ่งสมัยก่อนนั้นเขาไม่สามารถที่รับรสชาติแบบทุกวันนี้ได้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เป้าหมายคือทุกคนเมื่อรู้จักแล้วแต่อยากรู้จักมากขึ้นอยากเจอของแท้มากขึ้นอยากดั้งเดิมมันเป็นยังไงวันนี้ในมุมมองผมเนี่ยอาหารไทย back to the basic กลับมาหา original ครัวไทยสู่ครัวโลกนั้นเนี่ยไม่เฉพาะอาหารไทยไปเป็นอาหารของโลกแต่อีกนิยามหนึ่งซึ่งทุกอย่างที่คนได้มองคือประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของ raw material ต้องบอกเลยว่าดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกเพราะว่า ingredient ของประเทศไทยไม่ใช่เขาไปทำแค่อาหารไทยวันนี้ไปเข้าทุกอนูไปเป็นเครื่องดื่มไปเป็นค็อกเทลไปเป็นม็อกเทลไปเป็นสมุนไพรอย่างอื่นนะฮะการที่ดันให้เป็นอาหารไทยเป็นอาหารของโลกนั้นเนี่ยสำหรับผมวันนี้ผมว่าผ่านแล้วเรานำเสนออะไรฮะเขียวหวานต้มยำมัสมั่นผัดไทยอยู่แค่เนี่ยวันนี้เราต้องนำเสนอว่าเฮ้ยในอาหารท้องถิ่นหรือ local cuisine นะครับของเราเนี่ยมันน่าสนใจภริยาเอกอาชูดเนี่ยไม่ใช่เหมือนในหนังที่คุณดูนะพี่คิดว่า
อนนี้มันเป็นวิกฤตที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เพราะตอนนี้65ล้านกว่าคนแล้วก็เขาบอกว่า 34,000 คนในทุกๆวันกำลังลี้ภัยอยู่เลขขึ้นไปทุกวันถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะว่าปัญหาไม่ได้ไกลตัวเหมือนที่เราคิดยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคที่เกือบสายไปแล้วยุคเราสายแล้วนะแต่ยุคหลังจากเราสายแน่นอนผู้ลี้ภัยต้องช่วยกันในยุคนี้เพื่อที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูเป็นแบบอย่างว่ายุคนี้สามารถทำได้เราสามารถอยู่ในประสิทธิภาพได้ภริยาเอกอาชูดเนี่ยไม่ใช่เหมือนในหนังที่คุณดูนะพี่คิดว่าพี่เปรียบตัวเองเสมอว่าเหมือนเป็นงานโรงแรมเหมือน residence manager ของโรงแรมหนึ่งคือเมื่อท่านทูตย้ายไปประจำการที่หนึ่งเนี่ยพอไปถึงทำเนียบทูตเราต้องรู้แล้วว่าเราจะต้องเช็ควัสดุคุรุภัณฑ์ของใช้ต่างๆมีอะไรบกพร่องหรือเปล่าต้องเซตระบบการขายกับข้าวการซื้อการทำอาหารการจัดเลี้ยงหรืออย่างตอนนี้พี่ย้ายไปพม่าเนี่ยค่ะสมมุติถ้าเราอยากจะทำพานาคอตต้านะที่พม่ากับพานาคอตต้าที่นอร์เวย์เนี่ยแตกต่างกันรสชาติต่างกันเพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยต่างกันคือก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาผู้หญิงไทยเราอยู่ในสายตาของฝรั่งต่างชาติเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งภารกิจในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยโดยเฉพาะปัญหาภาพลักษณ์ผู้หญิงไทยไม่ใช่อย่างที่อยู่จะเหมาว่าผู้หญิงไทยทั้งประเทศเป็นผู้หญิงที่ไม่มีการศึกษาเป็นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดพี่อยากจะพยายามให้เขารู้ว่าผู้หญิงไทยที่ดีๆเนี่ยมีแบบไหนบ้างเราในฐานะภรรยาทูตเราก็จะออกงานแล้วก็จัดงานแล้วก็แต่งตัวใช้ผ้าไทยบุคลิกภาพการพูดการจาการสื่อภาษาสื่อสารกับเขาเนี่ยให้เขารู้ว่าผู้หญิงไทยที่มีหลากหลายก็เหมือนกับฝรั่งเองนั่นแหละในการโยกย้ายแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะนำลูกไปด้วยคือในวัยเด็กเนี่ยเด็กเขาจะอยู่กับเราง่ายนะคะไปไหนไปกันจะเริ่มมีปัญหาตอนเริ่มเข้าสู่วัยทีนจะเริ่มติดเพื่อนไม่อยากย้ายแต่เราก็ต้องให้เหตุผลกับเขาว่าก็เป็นโอกาสเดียวที่เราจะอยู่ด้วยกันนะเพราะหลังจากนั้นแล้วพอไฮสคูลหรือคอลเลจเราก็จะแยกจากกันแล้วนะคะพี่ว่าโลกสมัยนี้ไอ้ความคิดถึงมันทำให้เราคิดถึงน้อยลงเราอยากจะคุยไลน์กับพ่อกับแม่หรืออยากจะคุยกับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันน้อยลงกว่าแต่ก่อนอาหารไทยเราก็ไม่ได้มิสอะไรเพราะว่าอยู่ที่บ้านเราก็ทานอาหารไทยอยู่แล้วประทับใจที่สุดตอนอิสราเอลคือท่านทูตได้ยื่นพระราชสารกับประธานาธิบดีชิมอนเปเรสเขาได้เชิญครอบครัวและลูกเข้าพิธีด้วยโดยปกติพิธียื่นพระราชสารเขาจะให้บางประเทศก็จะให้แค่เฉพาะตัวทูตเท่านั้นแต่อิสราเอลเนี่ยเขาให้ทั้งครอบครัวพี่ก็ตื่นเต้นมากตอนจับมือกับประธานาธิบดีชิมอนเปเรสคือเขาไม่ใช่เป็นแค่ผู้นำอิสราเอลเท่านั้นแต่ในมุมมองพี่ว่าเขาเป็นนักปราชญ์เขาเป็น world leader วิธีการพูดกันจาเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือตอนจับมือกับท่านเนี่ยพี่รู้สึกว่าเรานะมาถึงขั้นนี้ได้จับมือกับ world leader นี่มันที่สุดแล้ว
ตอนนี้มันเป็นวิกฤตที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เพราะตอนนี้65ล้านกว่าคนแล้วก็เขาบอกว่า 34,000 คนในทุกๆวันกำลังลี้ภัยอยู่เลขขึ้นไปทุกวันถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะว่าปัญหาไม่ได้ไกลตัวเหมือนที่เราคิดยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคที่เกือบสายไปแล้วยุคเราสายแล้วนะแต่ยุคหลังจากเราสายแน่นอนผู้ลี้ภัยต้องช่วยกันในยุคนี้เพื่อที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูเป็นแบบอย่างว่ายุคนี้สามารถทำได้เราสามารถอยู่ในสันติภาพได้คำนิยามของผมเนี่ยอาหารไทย is not only for Thai people อาหารไทยคือ world cuisine นะครับเป็นอาหารของโลกไปแล้วต้องบอกเลยนะว่าเชฟเดินทางไปทำอาหารไทยในต่างประเทศเมื่อ25 ปีก่อนแล้วก็โชคดีมากได้มีโอกาสเดินทางไปเผยแพร่อาหารไทยมากกว่า30ประเทศทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบอาหารไทยเมื่อ20 กว่าปีหรือ30 ปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับวันนี้เนี่ยในนามคนไทยทุกคนเราภูมิใจนะฮะภูมิใจมากที่อาหารไทยหรือไทยคุยซีนของเราเนี่ยเป็น World Top 3 คุยซีนของโลกไปแล้วอาหารไทยเมื่อสมัยก่อนที่เราทำในต่างประเทศลูกค้าส่วนใหญ่คือคนต่างชาติซึ่งสมัยก่อนนั้นเขาไม่สามารถที่รับรสชาติแบบทุกวันนี้ได้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เป้าหมายคือทุกคนเมื่อรู้จักแล้วแต่อยากรู้จักมากขึ้นอยากเจอของแท้มากขึ้นอยากเจอดั้งเดิมมันเป็นยังไงวันนี้ในมุมมองผมเนี่ยอาหารไทย back to the basic กลับมาหาออริจินอลครัวไทยสู่ครัวโลกนั้นเนี่ยไม่เฉพาะอาหารไทยไปเป็นอาหารของโลกแต่อีกนิยามหนึ่งซึ่งผมอยากให้ทุกคนได้มองคือประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของ raw material ต้องบอกเลยว่าดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกเพราะว่าอินกิวเดียนของประเทศไทยไม่ใช่เขาไปทำแค่อาหารไทยวันนี้ไปเข้าทุกอนูไปเป็นเครื่องดื่มไปเป็นค็อกเทลไปเป็นม็อกเทลไปเป็นสมุนไพรอย่างอื่นนะฮะการที่ดันให้เป็นอาหารไทยเป็นอาหารของโลกนั้นเนี่ยสำหรับผมวันนี้ผมว่าผ่านแล้วว่าเรานำเสนออะไรฮะเขียวหวานต้มยำมัสมั่นผัดไทยอยู่แค่เนี่ยวันนี้เราต้องนำเสนอว่าเฮ้ยในอาหารท้องถิ่นหรือโลคอลคุยซีนนะครับของเราเนี่ยมันมีน่าสนใจเยอะเพื่อนผมเปิดร้านอาหารอีสานที่ซิดนีย์อาหารอีสานเลยนะไม่ใช่มีแกงเขียวหวานไม่ขายอาหารน้ำตกส้มตำลาบต้มแซ่บข้าวเหนียวไก่ย่างขายอย่างนี้เลยแล้วก็คนเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นอาหารไทยของเราเนี่ยต่อไปเราต้องทำให้คนทั้งโลกมันยังมีอะไรเยอะมากมายที่เราจะได้สนับสนุนกันแล้วก็ไปเผยแพร่ต่อไปอยากจะให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือกับคนที่อยากจะเข้ามาในอาชีพเชฟอาหารไทยเพราะว่าคุณมาถูกทางแล้ววันนี้เนี่ยอาชีพเชฟอาหารไทยไม่มีคำว่าตกงานแล้วผมก็คิดว่าไม่มีคนชาติไหนที่ทำอาหารไทยได้ดีที่สุดเท่าคนไทยเองแต่คนไทยเราจะต้องเรียนรู้จริงเพราะนั้นก็จุดที่ว่าเราจะต้องไปเพิ่มเติมค้นหาใฝ่รู้ศึกษานะครับแล้วก็ฝึกฝนเพื่อให้เชี่ยวชาญในด้านอาหารไทยผมว่าถ้าเกิดทุกคนทำอย่างนี้เนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังประสบความสำเร็จทุกคนแน่นอน
เป็นไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวแม่ก็อาจจะใส่ผ้าไทยต้มหูอะไรที่ออกไทยๆแต่ว่าที่สำคัญค่ะแม่คิดว่าความเป็นไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นอะไรที่เราต้องพิสูจน์เพราะคนไทยมีน้ำใจแล้วคิดว่าตอนแม่อยู่บนเวทีค่ะตอนเริ่มพูดคุยเนี่ยคนก็จะเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นคิดว่าการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องอ่านติดตามข่าวทุกวันต้องทำการบ้านแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กระทรวงต่างประเทศได้พูดคุยได้เรียนรู้หลายๆอย่างแล้วก็แม่ก็จะกลับไปทำการบ้านเพิ่มขึ้นค่ะเราต้องให้ความสำคัญมากค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็ครบ50 ปีกับอาเซียนแล้วเราก็ต้องร่วมมือกับประเทศที่อยู่ข้างๆเราโลกทุกวันก็ยิ่ง globalization ตลอดเวลาเราก็ต้องให้ความสำคัญกับต่างประเทศมากค่ะเพราะว่าถ้าเราจะเติบโตได้เราก็ต้องร่วมมือช่วยกันปัญหานี้เมียคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าประเทศเรากำลังพัฒนาตลอดแต่ว่าเรื่องนี้ก็พัฒนาขึ้นด้วยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ผิดจริงๆสถิตินี้ต้องลงแล้วตอนนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับ UNFPA ไปแล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิของเยาวชนค่ะว่าจริงๆนะเมืองไทยเนี่ยมีสิทธิที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับเยาวชนแต่ว่าหลายคนยังไม่รู้สิทธิของตัวเองเราคิดว่าสำคัญมากค่ะที่เยาวชนเนี่ยควรจะรู้สิทธิของตัวเองจะได้รู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเขาสามารถหาข้อมูลที่ไหนได้เขาสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้สิทธิเนี่ยเราก็สามารถเติบโตไปได้อย่างดีค่ะการเป็นนางงามนะคะเราก็มีโอกาสที่จะเป็นกระบอกเสียงให้คนฟังหลายๆเรื่องที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะช่วยเราคิดว่าสำคัญมากค่ะที่เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าเยาวชนหลายคนก็จะหันมามองหันมาฟังหันมาทำตามก็คิดว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ะ Universal health coverage, Thailand's healthcare system, an inspiration to countries worldwide. In the past, it was believed that only rich countries could afford to provide an equitable, high-quality healthcare system. Thailand has smashed that myth. It has demonstrated that with planning, passion and collaboration, it is possible to give every citizen what they deserve, a better chance at a long and healthy life free from medical impoverishment. Over the past 15 years, Thailand has seen an unprecedented change due to its UHC system, a testament to the value of investing in a universal health coverage. So far, it has given us public healthcare coverage for 99.93% of the population, increased access to both outpatient and inpatient services, birth mortality rate at an all-time low, more children growing into healthy adults, improved access to HIV drugs and treatments, allowing for better control of transmission, coverage of patients with complex diseases such as cardiovascular diseases, cerebrovascular diseases, even end-stage kidney diseases, and including the vulnerable groups such as the elderly and the disabled. In addition, the UHC system has contributed to the Thai economy and society. The possible bankruptcy of households due to medical care has fallen dramatically. Poverty associated with healthcare costs has also seen a marked decline. Services and access for the poor and those who need help the most continue to rise, while the satisfaction of both patients and service providers continue to increase. The government funds about 80% of the healthcare budget, which is equal to 4.1% of the GDP, or 17% of the national budget each year. Of these, 11% goes towards UHC systems.
Thailand, like all countries, has financial limitations. Compared to many others, it is a relatively poor country. However, this does not diminish its responsibility to its people and commitment to the health sector. In fact, in many ways, it drives and strengthens its resolve to give its people a healthy future. Thailand has clear goals and strives unremittingly to reach them through collaboration with the government, academia, politicians, the private sector and its people. The UHC system is based on 3 principles. 1. It must cover the maximum number of people. 2. Benefits must cover a wide variety of health issues. 3. The system must be sustainable and adequately financed, without incurring out-of-pocket expense at the point of care. The model is based on 5 strategies. These strategies drive Thailand's UHC system and have come from past lessons. G. Good governance and political power, leadership, political weight and a strong commitment. R. Health system research, research that provides valuable insights and viable solutions to problems. A. Adequate and equitable health system, cost-effective and robust infrastructure, services and workforce. SAFE financing, stable financing and financial management, and political commitment, legal support and participatory governance to ensure ownership from the beginning. The system is overseen by an executive committee, of which 5 out of 30 seats are from the public sector. Academic departments are represented to inform the development of the UHC system's many facets. We listen to the needs of all stakeholders. This multi-stakeholder mechanism allows us to learn, improve, face new challenges and move forward with the benefits of the people at the foremost in our minds. Thailand's experience has shown that the UHC system is not just about money. It is about the spirit of all health workers that ensure and sustain its success. We hope this lesson will inspire, sparking faith and hope in all of you that universal health coverage is possible in all countries. From different organizations to proceed to the stage for the talk on progressive pathway towards UHC. Dr. Sakchai Kanchanawattana, Secretary General of National Health Security Office of Thailand. Mr. Timothy Evans, Senior Director of Health, Nutrition and Population from the World Bank Group. Dr. Tasaya Ashida, Director of Health Team for Human Development Department from Japan International Cooperation Agency or JICA, and Dr. Maria Nainet Motus from the IOM's Regional Director for Asia and the Pacific, and of course our moderator, Director Natapanu Nopakun from the Social Division of International Organization Department. Yes, good morning. Good morning, everybody. My name is Natapanu. I am Director of the Social Division of the International Organizations Department here at the Foreign Ministry. Of course, today we have a distinguished panel for you to talk about the UHC.
Just to reflect first, of course, from what the Deputy Foreign Minister and the Public Health Minister delivered in their remarks this morning, a couple of key words: ownership, participation, national commitment, and not money. We don't talk, we do. And of course, Thailand hopes to be an exemplary model in the UHC, in the globe, in the world. As a middle-income country, we're proving that UHC is viable, and the efforts continue to build a stronger health system. But of course, the narrative of UHC and the journey of UHC is not without challenges for every country. What Thailand embarked on many years ago has borne fruit. That's quite obvious. And at that time when we embarked on UHC, there was no such phrase or word as leave no one behind. There were no such things yet as SDG target 3.8 on UHC. So today we see it, we have it now, ergo. No? And today, of course, we have the commemoration of the International UHC Day on December 12th, which came about from a resolution that was proposed to the United Nations General Assembly. To reflect on Dr. Tedros's keynote address earlier today, that of course the fight for stronger health systems is still relevant, and that health for all remains unfulfilled. And there's still a continued need for this dialogue with the WHO now at 70 years old. So for our distinguished panel, we introduced the panel earlier today already. Without further ado, I'll invite our panelists to speak on the different aspects and different dimensions of UHC for approximately 10 minutes each, and then we'll follow with a question and answer session from the floor. So the first speaker, may I invite Dr. Sakchai Kanjanawatana, the Secretary General of the National Health Security Office of Thailand, who will be focusing on UHC implementation in Thailand, the macro picture of UHC and the experience of Thailand in the UHC system. So please, Dr. Sakchai. Yes, thank you very much. Good morning, Excellencies, ladies and gentlemen. Now we talk about the UHC in Thailand and the lesson learned about 15 years ago. First of all, we talk about Thailand, and we show it in this slide. Thailand is an upper middle income country in 69 million population. We achieved full population coverage of UHC in 2002, when our GNI per capita was mere $2,000. T-Health insurance scheme cover the whole population. The civil servants scheme cover 7%. Employee social security scheme cover 18%. And the rest of the population of 75% under the UC scheme. Only the social security scheme is based on Bismarck contributory model. The total health expenditure is around 5% of GDP. The government health budget is quite high at 7% of the total budget. Next slide, please. Why 80% of the Thai economy depends on private investment and consumptions? Only 20% of the total health expense come from private expense, and the out of the pocket is only 12%. Next slide. Thailand UHC cover every Thai citizen, essentially free at point of service. It's cover on essential services from immunization, maternal and child health, to simple illness, to high technologies and high cost services like an ARTS, antiretroviral therapy, RRTS, renal replacement therapy, cancer treatment, major surgeries,
and organ transplants. Next slide. Evidence shows the investment in UC scheme has a very high economic returns of 20%, much higher than investment in other sectors. Next slide. After the USC, the catastrophic health expense reduced from almost 6% of total household to 2% nowadays. With reducing burden of health expense, the consumer power of the lowest quintile increased steadily as compared to neighboring countries which are USC. Increased access with greatly reduced unmet need at par with OECD country led to a much faster improvement of the average life expectancy at birth. Satisfaction. Next slide, please. Next slide, please. Next slide, please. Okay. Satisfaction of the patient remain consistently high. Satisfaction of the providers lags behind, but is showing as encouraging upward trend. Next slide, please. We have 5 intricate lessons to share. We call them GRASP, G-R-A-S-P, from good governance to political commitment. Next slide. First, G letter means good governance in all dimensions. Out of 30 members of the Thai USC board, 5 seats belong to the civil society groups, 4 to health professional councils and the local government, 7 to experts appointed by the board, and 1 of the private hospital. This extensive participatory mechanism ensure transparency, accountability, fairness, and efficiency. Next slide. R letter stands for research and regulatory capacity. We invest continuously to generate domestic capacity on health policy and system research, as well as establish an independent National Health Security Office to manage and regulate the financial support to provider. We gradually build our sustainable capacity based on the INNE concept from the individual, node, and institute to networks and environment. Next slide. A stand for adequate and equitable health delivery systems. Since early 1980, the government undertook large-scale investment in public health services at district and sub-district level. By mid-1990, every sub-district was covered by a health center and each district was covered by a district hospital. Next slide. This development expand extensively the access to essential health services. The structure of outpatient visit to the 3 levels of health infrastructure has changed from a reverse triangle
where half of a patient went to the urban provincial hospital in 1977 to an upright triangle with expanding base, where more than half of the patients now go to the rural health center. Next slide. We gradually developed 5 comprehensive strategies to improve distribution of health workforce. For example, since 40 years ago, the most prestigious medical school, which the minister used to be the dean, start an annual outstanding rural doctor award. The awardee receives highest social recognition and become the role model for the new generation. The new medical graduates working in a remote rural district can now earn more than the salary of the Director General of the Central Ministry. Different in the concentration of doctors between the capital and the poorest region reduced from 21 times in 1980 to 5 times nowadays. Next slide, please. High professionals always keep the motto of Prince Miron in their heart, which say, put self-interest as second, public interest as first priority, and you will have a better life. It is the commit spirit of the qualified health professionals that maintain and sustain a good and responsive healthcare system. Next. S letter stands for the SAFE principle of health financing. We need to ensure long-term sustainability which the country, the government, and the people can afford. It has to be adequate to finance comprehensive essential services. It has to be fair and progressive, where the healthy support the sick and the rich pay more. It has to be efficient and get the best value of money. Next slide. For the efficient component of SAFE, our USC priorities health promotion and disease prevention with clear budget commitment at least 15% of the operating USC budget. We also established the Thai Health Promotion Foundation with 2% additional levy on excise tax for tobacco and alcoholic beverage. Health technology assessment is used extensively to provide evidence for decisions on any new high-cost technologies and drugs. We apply central bargaining and procurement system to negotiate for the best price of some high-cost technology and rarely used essential drugs. Finally, to achieve full budget control, we pay provider based on capitation for outpatient and bundled payment using DRG inpatient together. The final lesson is P. It's a political commitment and social ownership. It is the soul and spirit of the system. In 2002, 50,000 citizens proposed the draft of USC bills to the parliament, which result in participatory structure
of the USC board, USC becomes owned by the people. In the past 15 years, the Thai USC had passed through 2 political parties, 2 military government, and 7 prime minister. All expand the budget and benefit for USC. Ladies and gentlemen, the word grabs is intentionally decided to reflect the tactic of Army of Champion of USC, who always prepare themselves well and ready to grasp any political, economic, and social opportunity to move and make better USC. This is based on what Louis Pasteur once says, chances favor only the prepared mind. Thank you for our kind attention. So thank you, Dr. Sakshai. You have illustrated to us clearly that there is an economic return to health investment. And of course, at the same time, there are multiple strategies. And in Thailand, we use the acronym GRASP, grasp. So good governance, political will, adequacy, and safe financing. So thank you for your presentation. Next, Mr. Tim Evans is Senior Director for Health, Nutrition, and Population of the World Bank Group on the global financing side of UHC. Please, you have 10 minutes. Thank you very much, and thank you for that excellent presentation. I think I almost grasped all of it, and I'll try and finish with 5 lessons from a slightly broader perspective than the Thai one, but recognizing that having had the opportunity to be part of an evaluation of the Thai UHC system at 10 years, this country has not only achieved a tremendous amount in and of itself, but it's been a beacon of lessons for the rest of the world, and we're incredibly grateful. But let me begin just saying a little bit about the World Bank Group. Our mission is to eliminate extreme poverty in the world. So we're a development institution, not simply working in the health sector. One of the 3 primary investment areas for the bank is something called human capital, which is health and education. And we have a report that will be published in March called The Wealth of Nations. And in that report, we find, looking over time, that 2/3 of wealth in countries across the world is generated by investments in human capital. 2/3 of total wealth arises from investments in health and education. So this is extremely important because sometimes ministers of finance think that health is a luxury sector or a black hole where resources are wasted and there's no return on investment. And what we have here is further evidence that, in fact, investing in people's survival, investing in their cognitive development, eliminating stunting in children, for example, are investments that return very handsomely to society overall. Very important to say that because finance ministers suffer something called short-term memory deficit. And so very important that we remind them all the time of just how essential human capital is. So our focus on human capital then is very inclusive of health, and we say, well, if the problem is, or the challenge is to get more human capital, how can the health sector contribute? And our primary strategy at the World Bank is to help countries move more quickly towards universal health coverage.
And in that regard, we're aligned 100% with the Director General of WHO, who just spoke in the previous session on how WHO is aligned around UHC, and so too is the World Bank. As Dr. Tedros, I think, may have said, if you look from the global perspective of where we are and where we need to go, we have our work cut out for us as a global community. About half of the people in the world enjoy access to essential services of good quality. That's about 3.5 billion people that don't enjoy access to good services, so huge numbers. But also, very disturbingly, the health sector has a real problem with financial harm. People's intersection with the health sector has them worse off financially because they're sick. And this relates to the pervasive form of financing that still exists in way too many countries, where people are paying when they're ill. And that is both inefficient and inequitable. And when we look at the numbers, 800 million people are spending 10% or more of their disposable income every year, and 100 million people are impoverished annually. So one of the things for us as the World Bank is we won't achieve our goal of eliminating extreme poverty if we don't address the problem of inequitable and inefficient financing of health systems. We have to move from the pay-as-you-go when you're sick to prepayment and pooling, much as this country has done. I think the third point I'd like to make is that there isn't any country in the world that can't afford universal health coverage. Sometimes people say, oh, poor countries are too poor. Not at all the case. And we did a report for a recent forum on universal health coverage in Tokyo, and every country in the world, some of the poorest countries of the world, have made the most progress towards UHC. For example, in this region, Southeast Asia, Laos, a very poor country, has made tremendous progress towards universal health coverage. Africa, Burkina Faso, a very low-income country, has made tremendous progress towards universal health coverage. So it isn't an issue of not having resources. It's an issue of political choice and then mobilizing society's resources to accelerate. So I'm going to finish here with 5 lessons that we've drawn from what we call high-performing countries. And the first lesson is be big and bold with reforms. Pilots lead to pilotitis. We don't need more pilots, right? We need reforms at scale, okay? And Thailand is an excellent example. The 30 baht scheme that was adopted in 2000 against the advice of the World Bank was a big, bold reform. And it was the right thing, even though it came at a very tricky time at the end of the Asian financial crisis. But if you look over time, as we did in the 10-year evaluation on the return on investment from a macroeconomic perspective and looked at trends in savings, you saw that with the introduction of the 30 baht scheme, savings went down, which meant consumption went up, and it actually fueled economic growth. So it was a very big, bold reform, and it's been sustained through progressive transitions in government. But another one, more recent, in India, just yesterday, they announced the National Health Protection Scheme, which is targeting 100 million households. And again, is the sort of big, bold reform in a big country that really makes a difference. I'm looking at the regional director for the Southeast Asia Regional Office here, Poonam Singh. But this is a very exciting reform, and it's the sort of thing. But it's not simply in the longer term, these reforms. In Turkey, when they adopted their health transformation program in 2003, on the first day
of implementation of the reforms, the Minister of Health outlawed patients being detained in health facilities for failure to pay their fees. The very first thing he did, he said no longer can a health facility detain a patient from leaving because they haven't paid fees. Hugely popular. The polls went up, the government's popularity went way up, and that Minister of Health bought himself all sorts of room to negotiate tough reforms afterwards. So he got a quick win by taking a bold decision and making a very quick and important reform. Second lesson is you must secure the front lines first in UHC. There is no UHC without PHC, primary health care. And very interestingly, in this conference on health security at the Prince Mahidong Awards, we've been talking about infectious threats and all this stuff, but no one's actually mentioned that this is the 40th anniversary of Alma-Ata. And, you know, as somebody who's approaching his 40th birthday, I'm a big believer that life begins at 40. So I think there's a lot of potential and future in PHC. But if you look on the front lines of reforms, in Cambodia, health equity funds, which were set up at a decentralized level, have guaranteed equitable access to care across the country. Major achievement over the last 12 or 10 years or so. But also much bigger country, China. Their Minister of Finance said to us, if we continue on the route of treating everybody in an institution, our healthcare costs as a percentage of GDP are going to grow at such a rate that we're going to lose competitiveness in the global economy. So we developed reforms with WHO called patient-centered integrated care, and those reforms should help the health economy grow at a rate which should save them fully 3 percentage points in GDP by 2030. So they'll be sending 6% of GDP by 2030 in health instead of 9%. By securing the front lines, by making sure you've got good quality care on the front lines. So the third lesson, after being bold, big and bold and front lines first, is that you have to have fiscal finesse for finance ministers. So in Laos, again in the neighborhood, they set up a National Health Insurance Bureau. And what they managed to do in setting up that insurance bureau is to integrate the vertical disease priority programs, the HIV programs, the TB programs, the malaria programs. And so rather than having those being off budget or set-asides, those worked through the National Health Insurance Bureau. And that strengthened and is strengthening their opportunity for pooling and provision to the whole. The second example is the Philippines and their national health program called PhilHealth. Households was paid for through aggressive tobacco taxation. So it wasn't tobacco tax for a health promotion fund, as in this country. It was tobacco taxation which helped pay for the premiums so that families and households could join PhilHealth. The fourth lesson is what I call participation and polycentrism. What is polycentrism? Polycentrism is actually a term coined by the first woman Nobel laureate in economics, Elinor Ostrom. And Elinor Ostrom found that when she looked at what drove change in society for complex problems, it was rarely government alone. And more often it was a set of institutions that were moving in a direction that was commensurate with the government's direction, but independent. And if you look at any health system anywhere in the world,
it's incredibly pluralistic. Multiple institutions. So you think of it public-private civil society, you think of the cross-sectoral engagement that's necessary, and you think of the local, provincial, national, regional, and even global dimensions, and you've got a real mess of institutions that you've got to figure out how to articulate meaningful, effective relationships. So on this front, for example, Pakistan abolished its Ministry of Health through a constitutional amendment in 2011 and said, we don't need a federal ministry, we'll do everything through the provinces. Very tough. How do you get scale efficiencies in procurement of vaccines if you decentralize to the provinces? And so they sent up a very interesting fiscal decentralization in which they preserved national procurement of vaccines and then had specific deals with the provinces such that the provinces would purchase the cheaper vaccines through the federal procurement. But the federal government did it in such a way that they were guaranteed reimbursement from the provinces. So this is the nitty-gritty of fiscal decentralization, which is part of managing complex systems. Last point is the need for ingenuity and innovation. We don't always live in peaceful times. We often live in crises and in outbreaks. And when we do, we have to have access to financing which comes quickly and in a large bolus. Right? If you have a patient that is severely dehydrated, you have to give them a bolus of fluid. Right? And likewise, in a crisis, a health system needs a surge financing. When we look at the accounting mechanisms to do that, the budgeting mechanisms, very few countries are well prepared for surge financing. And so what we did at the World Bank is we created an insurance mechanism called pandemic insurance. And should there be an outbreak and should it pass a certain threshold, there's an automatic disbursement from the triggering of catastrophic at-risk bonds. An innovative method. It covers 77 poor countries now in the world with up to $500 million in immediate surge financing. But a second example, which remains outstanding, and I'll finish here in terms of the need for ingenuity innovation, relates to the persistent problem of high out-of-pocket payments at the point of service. So we've seen in Cambodia, for example, with the health equity funds, there's been real progress in terms of equitable access. But the out-of-pocket payments continue to be dangerously high. And it relates to the structure of the economy. Many economies are not moving towards formalization. They still have very large sectors of the working population that are informally employed. And when you aggregate out-of-pocket payments globally, they represent $500 billion per year. $500 billion, and they're growing at between 3% and 5%. So if you were a businessman and you said, here's a market that is $500 billion and growing at 3 to 5%, and I could capture some of that market by moving it into prepayment and pooling mechanisms, by working innovatively with the informal sector, that might be an interesting business proposition. So what we're looking at now, and we haven't solved, but are these things called electronic health wallets. And these are where, through mobile banking and purchases that are being made by cell phones, a small amount of money is set aside on an opt-out basis into a health payment or a premium payment plan. And so on every financial transaction an individual makes, they're making a small contribution to their insurance. And we think these are the sorts of methods in the 21st century that are going to allow us to prepay and pool increasingly some of that out-of-pocket expenditure, which we think
remains a problem for all countries that are moving towards UHC. So I'll finish there. Thank you very much. Yes, thank you very much, Mr. Evans. So now, aside from grasping grasp, we have 5 important lessons from Mr. Evans, including polycenter or decentralization, innovative tools, and financial finesse, among others. And of course, big and bold, as you mentioned. I guess one, if we go back retro a bit, one thing that Thailand did, big and bold, was to introduce the UHC against the advice of the World Bank, as you mentioned. So perhaps something big and bold that countries can do is actually to introduce things which are against the advice of the World Bank, to be proven later that it was successful. But kidding aside, of course, there is an important nexus between finance and health. I think the World Health Organization also had a lot of meetings between finance ministers and health ministers in the past as well. And of course, the nexus between development and health as well. So I'll continue with our third speaker. Dr. Tatsuya Ashida is the director for the health team of the Human Development Department of the Japan International Cooperation Agency. And he'll be focusing on UHC programs and cooperation in Southeast Asia, as well as partnerships and human security. And if you note, of course, he looks like a very healthy Japanese gentleman. So please, Dr. Ashida. Okay. Thank you very much for a great introduction. And actually, it's a very great honor to have to present our activities in this occasion. And actually, I prepared some slides, but it is very difficult to, how can I say, to see. So may I stand there to see my presentation during my talking? I'm very sorry. So, okay. So the next slide, please. Next slide. What? Presentation, yes. Okay, so thank you very much. Okay. So I made a slide for the 12th presentation, but it doesn't work. So I think I have to, how can I say, to do in my memories. Much better. Yeah. So, okay. So, So, okay, so today I would like to talk in the bilateral organization perspective. And actually, we are dealing with the official development assistance, but among the official development assistance, we are dealing with grant and loan. And the inside of the grant, we have a technical cooperation and grant aid. So technical cooperation is the major to do our work, comprised of the dispatch of expert medical equipment, provision of medical equipment, and training and activity for local cost. So and also we are make importance to the volunteer face-to-face communication. So that's why we are taking the dispatch of the Japanese experts to the recipient countries. And also the overseas volunteer, which means that Japanese young professional is coming to the country and working together with the country. So those kind of face-to-face communication is very important for us. And yeah. So this is the explanation of our scheme, but I would like to point some characteristic of Japanese cooperation. Number one is that because our project is based on the request of the government base, so always involved government. But the implementation
is going to the community. So we are working with the community or hospital, but not only goes to the community or hospital, but always we are playing a role of a catalytic role from the community and hospital and government. So I think this can, our role can contribute to the importance of primary health care, because always primary health care is needed in community level. So in this case, sometimes the activity in community level limited to in community, but with our technical cooperation, the community can be, how can I say, harmonized to the political level, and we can have a possibility to scale up. And number two of our characteristic is that the software and hardware, because traditionally Japan has a lot of the grant and grant project, which is construction of the hospital or the health personnel facilities. From the 1974, we have more than 700 projects for the construction, but just the hardware doesn't work. So always we try to make a combination with technical cooperation project, which has I mentioned, with the expert dispatch of the expert and the training and the activities in the recipient countries. So actually, I would like to highlight a little bit about the what kind of issues or challenge is we can say pay attention in cooperation in Southeast Asia. We have three challenges field to be tackled. One is the double burden of the infection and non-communicable diseases, because actually still many countries is suffering of the burdens of the infection, and also we have to be much more careful to like Ebola virus or like a pandemic or the unexpected infection disease. But also we have to tackle with non-communicable disease, which is it's very difficult to cure. And once we have to control all the time. Yeah. And now the second is that the aging. Actually, the aging. I think in the future, all over the world, the aging is be a huge problem. But now, as in Japan, is the most aging society, and also in Thailand and also Sri Lanka and many countries in Southeast Asia is now going to the problem of the aging. Thank you very much for the effort. Okay, aging, and also the demographic change of the aging. Okay, all right. Okay, yeah. So next slide. This one. Okay. So I'm talking about the second point of population aging and other demographic changes, because aging problem is also the challenge, but the other demographic change means that the decreasing of the number of the people who is productive, because it might affect the number of the health personnel who is taking care of the health sectors in community level and hospital level. And also the migration or immigration, like the movements of people might affect. And then number three is the health service standards. This is the challenge for the quality of the health care. And also even in the inside of the countries, there is some gap between urban and rural setting. And also now, because of the urbanization, inside of the urban area, there is many strong gap between, how can I say, between some groups. Yeah. Yes. Yeah, slums, yeah. So the, please. So, and also the prevention and early detection part is important. So those kinds of health service standards is the third major challenge for us to tackle with the health problems in Southeast Asia.
Actually, I made this slide, Tadataka Ino. This is the example of the active aging because he is the geologist and he started to make Japanese map in his age of 50. And he walked all around Japan at that time, and he made a very accurate Japanese map when he is age of 70. So I think the aging, if we're talking about the aging, it can take some kind of some challenge or negative things, but the aging population, social participation of aging is a kind of a benefit for us. So that kind of the, how can I say, the image change is also important. Yeah, so that's why I put this photo. Okay, so next slide, please. Yeah. So this is very, very small. It's just an image because this is the map of our project, which is in the Southeast Asia. And yes, there are after the SDG era, we have to tackle with many needs in each country. Yeah. So next slide, please. Yeah. And regarding the partnership, actually, so we made a agreement between the Asian Development Bank, MOU for strategic partnership for sustainable, resilient, and inclusive development through strengthening health security and promoting of UHC in Asia and the Pacific region. This is just signed on the last year in Yokohama. An area of collaboration is that the health security and preparedness, and number two is healthy lives for all people. With a focus those on the liable to be vulnerable. It's talking about the human security. And also the third one is the supporting the elderly, including long-term care and as well as the integrated community care system. Because aging care is not only the health sector problem, but also the social needs the involvement of the social sector and also the how can I say the labor sector. And next slide, please. Yeah. So from here, I would like to introduce two projects which is doing in, how can I say, the approach which is adapting or trying to adapting to the new era. This is the scheme of the project in Laos. Whose name is Improving Quality of Healthcare Project. This 5-year project which is doing the Laos. And this is the objective of the project is to enhance the quality of the healthcare in hospital level in four provinces in southern part of Laos. So actually the improvement of quality is a kind of the sustainable process. And it is very difficult to do something, how can I say, transfer the Japanese expert to the recipient country. So in this country, in this project, we are trying, number one, visualize or ideal status of hospital through that, how can I say, discussion with Lao people and Japanese experts and making an image first and identifying the gap for how to improve the quality of hospital care and doing some necessary training based on the Japanese experience. And after the implementing the pilot activity, number 4, sharing the practical experience. Because the sharing experiences itself can motivate the hospital professional, and it can be a work as a sustainable. Yeah. And the next slide, please. So this is the project which is implementing with the Thai government. Thai government is a partnership project for global health and universal health coverage. Actually, the project purpose is very simple. Implementation of UHC in Thailand and participating country is improved, but UHC contains everything.
for the health issue. So in this project is adapting the new approach to to achieve this project purpose. This output. There is 3 pillars in this project. Output 1 is the capacity of improving implementation of UHC is strengthened in Thailand. This is the kind of, how can I say, bilateral country level activity, and we choose some issues for the important factor to attain the UHC. For example, healthcare finance, health information system, and social epidemiology and social marketing. And it's the Thai and Japan side is as a partner. They are discussing and tackling with those issues. And the output too is that the capacity development for UHC implementation in participating country is promoted. This is not limited to country level, but also the regional level. So the capacity development for another country is also included in this project. I think this is a quite new approach for our bilateral project. And number 3 is furthermore unique for our project is that the lessons learned from and good practice of UHC implementation collected through output 1, 2 are shared and promoted at the international level. So for example, now PMAC 2018 is going on, and those kind of opportunity, we are taking those kind of opportunities to share the lesson to another countries. So this is a unique approach which is adapting in this project. Yeah. The next slide, please. So this is one of the example of the activities which is doing in this project. For example, study visit from Myanmar in Thailand, and also the side event at the UHC Forum and PMAC is organized with the Thailand government of the Thailand. And also a global health diplomacy workshop. This is the also the lecturer from Thailand is coming to Japan to development health personnel, Japanese health young personnel regarding in terms of the global diplomacy. And also the research activity for health information is coordinating in this project. So yeah, this is the my last slide, and this is the past. We are focusing on the country level technical transfer type project, and it is still existed, but now is the future. We say that the so much needs and how can I say, so much needs and limited resources, we have to emphasize on the partnership, like promoting the sharing of the experience and learning process is more emphasized. So now in technical cooperation for these days, we are trying to contemplate or stipulate those process into the project. Yeah. So thank you very much for patience and inconvenience. Yes, so thank you, Dr. Ashida, and of course, thank you to Japan and JICA for the great work that you've been doing in the region. I just have to mention as well as Japan, that Japan was also instrumental in pushing for target 3.8 in the SDGs, for UHC to be included in the SDGs target, in the Sustainable Development Goals. And of course for Thailand, with the partnership with JICA, which is very important, we hope to have an osmosis of UHC in the region as well. And in terms of aging, in the pipeline, of course, there are plans to have an ASEAN Center for Active Aging in Thailand in the future as well, hopefully by next year. So for our fourth speaker, we have Dr. Nenet Motus, a good friend of Thailand. She's the Regional Director for Asia and the Pacific of the International Organization for Migration. Dr. Tedros mentioned about migrants earlier this morning, which is very important, migrant health coverage, universal health coverage, and the IOM's role in this regard. So please, Dr. Motus. Thank you very much. Thank you very much, Kun Natapanu. Sawadee ka. Good morning, everybody.
First of all, I'd like to make a shout out to the Ministry of Foreign Affairs for organizing this event and have all of us here who come from different perspectives and also share our experiences. I'd also like to say thank you and really commend the work of the Ministry of Foreign Affairs of Thailand for being the chairman of the Foreign Policy and Global Health Initiative last year in 2017, and because of them, they really steered they made two resolutions last year for the International UHC Day, which is very good, and also having the Global Health and Foreign Policy Advocacy, including to address the health of vulnerable populations in all societies. And in this vein, I would also like to say thank you to the PMAC last year, where the event theme of PMAC last year was on addressing health vulnerabilities of health of vulnerable populations in all societies. So I think a lot of the work that we do globally, and particularly in the region and in Thailand, is also as a consequence, or the positive consequences of what was discussed in the PMAC last year. Now from the IOM perspective, which is the International Organization for Migration, we have been in Thailand for many, many years, and Thailand is one of our original member state. So some perspectives on what we do in terms of advocacy and actual implementation and work on health of migrants, and how we can ensure that health of migrants, their families, and their host communities are actually working together, and how can we ensure that there is a healthy community, healthy migrants for healthy communities. And more of some numbers, as you know, and maybe you probably know from many of the publications and many of the social media, there's about 1 million people on the move. Around 250 million international migrants, that means people move across borders. So roughly an equivalent of 3.4% of the global population. And then equally important is the 750 million international migrants. Internal migrants, meaning these are people who work or live within our own internal borders. I'm thinking China, I'm thinking Vietnam, I'm thinking several other countries around the world. From the Asia-Pacific region, we could say there's about 59 million international migrants who live in our Asia-Pacific region. And let me say that around 95 million people who are migrants are coming in globally, come from the Asia-Pacific region. So there's a lot of movements going on. Plus also the speed of of travel, the ease of communication and transportation really has given international and internal human mobility really, it has become unprecedented. From our perspective, from the international IOM perspective, we look at it in three areas. International human mobility and migration is necessary. If we have to fill labor market gaps, many of the countries that are flourishing countries actually need the migrant labor workers to help them with their economy. It's also inevitable. As I said earlier, it's the globalization. Many of us wanting to travel also. It's really irreversible movement of people globally, not only from one region to the other, but really from one day you can actually move from one country to the other part of the world. So it's really, the other one is it is also international migration or human mobility migration is also desirable. Many of the migrants who actually want to move, maybe they don't really want to leave their country, but because of they also want better economic future for their families and their children, and also decide that they want to move. And so really from that perspective, we look at it from both a migration perspective, but also the human mobility perspective. The sheer volume of these people on the move really makes it global health an important factor of the work that we do. You can imagine 1 billion people on the move, and what we can think of all their health profiles that go along with them. We're looking at non-communicable diseases, infectious diseases, but also how they access healthcare. Sometimes, and in many cases, as you would have Dr. T just referred to earlier, and also the World Bank, some of them do not really access. A significant number of the population in our world today do not access or are not able to access equitable healthcare access. There's much negative stories or negative
social media and even toxic narrative on migration these days. But I would also like to raise that there are significant positive consequences of migration these days. One of them being they're really they significantly contribute to the total GDP. I think it's 9.3. Let me just say my note: 9.3 of the migrants of the migrants contribute to the economy, to 9.3 of the global GDP. That's the McKinsey report. Also, they fill in the labor market gaps, which migrants fill the labor migration gaps. But also, if you look at the remittances that migrants in the world today send back home, the total is roughly $575 billion US. And that is way beyond any the combination of all the foreign aid that goes to many countries in the world. Yes, there are some negative consequences, but I think in our advocacy for many of the governments and the partners that we work with, we can also focus at the positive consequences that the migration brings. In terms of the SDGs and the UHCs, I think the global 3 goal is looking at its health access for all at all ages. And it's something that we also would like to ensure that when you're really looking at or discussing or working in having a meaningful and impactful UHC, you need to include the health of migrants. There cannot be a true universal health care if you leave people behind. And a significant number of these people left behind are migrants and mobile populations. I would say an example. In the GMS, in our region, around 40 to 44% of the people who move across borders are largely irregular. A large part of them are undocumented. They come from the low-skilled workforce, and therefore also we assume that their education and access to information is actually quite low as well. And maybe that's where they would when they come to a country of destination, they won't really know how to where to go for the better access of healthcare. Because of the language and cultural differences, maybe they're afraid to come to the public healthcare sector. And also, they normally would want to wait until they're really, really sick to go and seek the help of a public care practitioner because there's a fear of deportation. So there's many other things we can talk about as to why there's a little access or poor healthcare access or universal healthcare access. But from our experience, our advocacy line is that the health of migrants and mobile populations is not just the responsibility of the health sector, many of you who are in the room. Migration for us is a social determinant of health. And we're looking at sometimes it's not just we look at these other structural issues. It's the legal status, it's the language, it's they're being not able to really work. If some of them who work in factories they work from, let's say, 7 to 8. Most of the public health centers actually close at 3 or 5. So they don't even have the time to access health care. So what we're really promoting is that the health of migrants, when you address universal health care, particularly with migrants and mobile populations, I think we're looking at it as a multi-sectoral approach. It was already raised this morning by WHO and by World Bank. It's not just the health sector responsibility. I'm very, very glad that it is the Ministry of Foreign Affairs has taken into their hands really the advocacy for global health, migrants' health, and health of vulnerable populations into their foreign policy. We're looking at how can we work with the Ministry of Finance to ensure that there's better financing and more sustainable financing. We're also looking at the Ministry of Social Welfare. You're looking at the Ministry of Immigration, perhaps, in education and culture. So it is a holistic approach. And I think that it is not just the government responsibility. We must also work with other sectors. I'm looking at partners from the United Nations agencies here. We have UNAIDS, WHO, ILO. I also see ICRC from the other partners. We'd like to think that it is our global issue, and we need to address it from the multi-sector perspective. Not to forget that the big value of the NGOs,
and the civil society organizations who work with us, with the public sector and the other agencies, and how they actually work on where the rubber meets the road. A lot of the NGOs who work on migrant health, who work on with vulnerable populations, are actually in the communities. And I think that we should not forget that they are part of the equation and part of the solution. On that note, we would like to also just raise with you that when we have to factor in migrant health not as a separate issue, but we really like to look at it that it should be addressed from the primary health care approach. I think we talked about the 40th anniversary of the Alma Ata, which is the primary health care convention. And I think if you don't put the prevention side, if you don't put the treatment and the rehabilitation side of health of migrants and vulnerable populations within the primary health care system, which has a budget that's already given by the government, we're leaving people behind. And I think that maybe that should be also something we really need to work on. That, for example, last year I went with the group, the PMAC arranges side trips to the field during the PMAC events, and I went with a group that went to the Samut Sakorn, and I really had a very good, it was a very good experience for me to learn of what the Ministry of Health does. And in 2003, as I recall, it was when the Ministry of Health of Thailand, WHO and IOM, started to think about how we can have a program that truly addresses migrant health. It's a work in progress. There's been a significant progress with the Ministry of Health in how to address the health of migrants, and as we could see from in Samut Sakorn and other areas. But I think we need to do more. People, if you don't address the prevention side, then the migrants wait until they're really, really sick, then the financial part of it, you spend more. When you do the prevention side, which is less costly, and then if you wait for really when they come for emergency health care, I think the spending is so much more. And so we want to raise the issue of ensuring the inclusion of migrant health into the primary health care system. I know that Thailand is very much actively engaged in border health. And so border health for us is a component of the overall migrant health and cross-border populations. And I would like to just quote something here in terms of SDGs and UHCs. Health is considered an indicator of people-centered, rights-based, inclusive, and equitable development. Health is also a key aspiration of the 2030 Leave No One Behind SDG. So I think we have really compelling reasons and platforms for us to talk about inclusive health and inclusive health care. Lastly, from a public health perspective, there is no really justification for not including migrants in our universal health care. And there is, in fact, a very strong public health and security justification that if we're working on, for example, preventing emerging diseases and pandemic diseases, we must include the migrants. And I think we had that example in Thailand during the avian influenza. Some people forgot, or some countries and communities forgot, that migrants and mobile populations have to be part of the prevention side. Neglecting primary health care and managing migrant health at the level of emergency does include more of the high financial impact, and I think I already did. I just wanted to say that for emphasis. Thailand's efforts for us has been really quite exemplary. They have been stellar in raising the issues of migrants and the health of migrants and border health issues. And in fact, I raised the issue because I was here a few years ago. I was working in Thailand a few years ago, and we really liked their slogan or motto, if you will, that healthy migrants in healthy Thailand. And I think that was really the start of how we started to work with them on that. And
in IOM, we follow that. We say healthy migrants in healthy communities. And that was really because for us, Thailand is a champion country in terms of migrant health. There's a need to do more. As we said, we cannot stop really basking in our laurels. There are other issues or areas that we need to work on, and where also the speakers today, we have to have the political commitment of the highest level of the government, plus the Ministry of Foreign Affairs, in making sure that if there are policies, evidence-based policies would be something that would also guide better health programs. If there are better health programs, then we can actually address the health of migrants and communities. And for this to work, we really need to make sure that there's a partnership. The dialogue, such as this, has to happen between the sectors, public and the private. We must not forget the private sector, particularly we have several factories here, or other private sector companies who work here. We need to also work to ensure that it is also cross-country. Because Thailand is a destination country in this part, in the GMS, for example, there has to be some dialogue. There has to be continued, sustained dialogue with the other partners in the other countries, our neighboring countries, and also between countries, the region, and also global. So let me just stop there in saying that we, as IOM, continue to work with our own member states, including Thailand, to ensure that there's a meaningful partnership, and beyond partnership, there's a commitment for financing, also commitment to ensure that we work together for better and meaningful universal health coverage, to ensure that the vulnerable populations are part of it, including communities that are affected by disasters. We would also like to ensure that we want to support Thailand and other countries in ensuring that the International Health Partnership for the UHC 2030 is actually also continues on. And to summarize, I also go back to 5 points. The first one is we live in an era of unprecedented mobility, irreversible in fact. And so we need to think of the health consequences of such. Number 2, migrants have the same rights as the health of nationals. You cannot just say that your country or this country has universal health UHC for their own nationals. You can't. There cannot be a true UHC if you don't include the migrants who most of the time maybe are maybe not even aware that you have the public health services are also accessible. Number 3, the SDGs and the UHCs should serve as our guiding principles or our guiding framework in going to where we want in terms of UHC. Number 4, Thailand is the global leader for UHC. We should learn from them. We should continue to learn from Thailand and the Ministry of Health and the other sectors, and then thus providing avenues for migrants to access universal health care. And these efforts, we have to continue talking about them, promoting them, and continue learning about them. And lastly, and I said this many times before, there can be no universal health coverage if there is no migrant health coverage. Thank you. So thank you, Dr. Motus, for putting into perspective the importance of UHC for vulnerable groups. Healthy migrants or healthy covered migrants equals healthy society, healthy economy, and healthy world, of course. So thank you. So we have time for a few questions from the floor to all the panelists. So I'd like to invite any questions from the floor. There are microphones in the center and I think on the side as well. You can ask your questions in Thai, inภาษา Thai, or in English. We have translation. Yes, please, from the floor, please. Anybody? I'd like to perhaps start off with some questions for any of the panelists. Firstly, of course, Thailand is in the center of the crossroads, center of mobility, as Dr. Motus put it, in the region. What do you see for the future of the strengthening of UHC systems in our region? The second point is, in this age of IoT, Internet of Things, innovation, we talked about that. What kind of new technologies or applications are we looking forward to expanding or improving to improve or facilitate the access to UHC? Just first with those two questions in principles first. And any questions from the floor, you can just come up to the microphone. Perhaps you can answer any of the questions as we go along from the floor, and then my questions as well. Okay, yeah, Chair. ค่ะชื่อกนิกากิติเวชกุลนะคะเป็นบอร์ดของสปสชค่ะคือ
ประเด็นที่พูดกันเนี่ยอยากพูดถึงเรื่องความท้าทายที่ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยจะสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเนี่ยอาจจะต้องมองเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยเพราะว่าพบว่าการเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมักจะมีเรื่องของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่สูงขึ้นซึ่งมีส่งผลกระทบต่อการเข้าถึงยาหรือว่าการคุ้มครองการลงทุนซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยของหลายๆประเทศก็เป็นผู้ที่ทำหน้าที่เจรจาอยู่ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้มันทำให้ราคายาค่ารักษาพยาบาลเนี่ยสูงขึ้นควบคุมไม่ได้ทำให้การเจรจาต่อรองราคายานะคะทำไม่ได้เพราะว่าอย่างในกรณีของ TPP หรือว่าในกรณีของ EU FTA มันได้พิสูจน์ว่าไอ้เนื้อหาการเจรจาแบบนี้เนี่ยมีอยู่จริงนะคะหรือว่าอย่างในกรณีของ FTA ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นที่เรียกว่า JTEPA เนี่ยเนื้อหาแบบนี้มันก็มีอยู่ซึ่งคนที่จะทำหน้าที่ดูแลระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนอกเหนือจากที่ทางฟอพูดกันมารวมทั้งตั้งแต่เมื่อเช้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะI will summarize in English. Maybe my English is quite poor, but I think that I quite concerned is the any organization that taking care of USC. So the important threat right now is the trade negotiation, particularly in the intellectual property that might affect to the access to medicine and the protection of investor, particularly foreign investor. That will constrain the power of negotiation, particular price negotiation. Thank you. Yes, any of the panelists would like to take that question? So I think it's a recognition of the interdependence of health systems. The production and manufacture of drugs is not done solely within every country. There's an international market, and insofar as there's an international market, then one has to think about whether that market is performing for the needs of the various health systems. And so I think we saw, for example, during H5N1, concerns about access to seasonal flu vaccine and some very important changes in terms of the manufacturing capacity for seasonal flu vaccine globally. In addition, with the Uruguay and particularly the Doha rounds of the World Trade Organization TRIPS agreements, you've got a body which is creating policy and legal commitments across member states at which you need a representation that understands health needs. And I think one of the big challenges is that countries can't ignore active participation in those fora. And so the capacity to have lawyers who understand the intricacies of intellectual property and things like parallel imports and compulsory licensing and things like that are absolutely imperative. The challenge we face from a global perspective is many low-income countries don't have that capacity, and so their voices are not adequately represented in those fora. So I think you're raising a very important issue, which is negotiating the best deals in terms of prices of commodities and access to commodities is not purely done at the national level. So how do you articulate and generate a capacity nationally to participate in those international forums so that your voices are adequately reflected in guiding and addressing those issues? Extremely important issue. Yes, please. ขอบคุณค่ะ
ดิฉันชื่อสุนทรีเป็นตัวแทนขององค์กรเอกชนด้านแรงงานในคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ดิฉันทำงานกับแรงงานในภาคเศรษฐกิจนอกระบบอะค่ะ worker in informal sectors คำถามของดิฉันคือว่าวันนี้เราพูดกันเยอะเรื่อง commitment นะคะเรื่อง participation แต่ดิฉันยังไม่ได้ยินวิทยากรท่านใดพูดถึง commitment ที่น่าจะเป็นของภาคธุรกิจนะคะ private sector โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลเอกชนดิฉันอยากฟังความเห็นว่าเพื่อจะให้ระบบ USC เนี่ยมันยั่งยืนมั่นคงเนี่ยบทบาทของภาคธุรกิจโดยเฉพาะภาคธุรกิจในเรื่องการจัดบริการสาธารณสุขเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรขอฟังความเห็นของวิทยากรค่ะ Yes, Dr. Sakshai, please. ก็ขออนุญาตตอบเป็นภาษาไทยนิดนึงแล้วกันนะครับพอดีบนเวทีนี้ไม่มีตัวแทนของภาคของสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับก็คิดว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยก็คงจะได้มีโอกาสมาร่วมเพื่อให้แสดงความเห็นเพราะว่าการซินเนอร์จีเป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของกระบวนการทำงานของพวกเราผมว่าทิศทางมีอยู่นะครับก็คงเป็นเรื่องอนาคตต่อไปครับตอบสั้นๆอย่างนี้ครับขอบคุณครับ Say one thing. I think that there isn't a health system in the world where the private sector involvement isn't important. When individuals pay for their care out of pocket, that's a private sector transaction. And we have that everywhere. And so we have a very strong belief that universal health coverage is not just about the public sector. It's about the whole of the health system. And if you really have to look at engaging the private sector, it has multiple manifestations. We just heard the drug sector is largely private, medical equipment. And one of the things, just as an example, we're finding changing procurement. Many health facilities purchase equipment directly from the private sector, facility by facility. Often that's inefficient and high cost and very difficult for facilities to maintain that equipment in good working order. And so what we've seen is some interesting movements towards a lease arrangement for equipment whereby for all district hospitals, for example, you do a pooled procurement and a tender to the private sector, and the company that wins the tender has to provide the equipment to not one facility, but all facilities, and they provide it in a lease, and they only get paid if the equipment is on site and in good working order. And so this takes care of the problem of facilities trying to manage maintenance, and it ensures that when equipment starts to get old and new equipment comes on, that the facility isn't stuck with that equipment because it is taken away by those that won the contract and you can do another tender. So this is a way of working with the private sector, but where the efficiency gains related to a very important part of the performance of hospitals looks as if we could make tremendous improvement in timeliness and maintenance and cost of medical equipment. Can I just like to add also an observation where, for at least from our work that we do in migrant programs, most of the migrants who do not want to go to the public health sector will actually also go to the private sector, and which poses us a problem because then there's no way we can actually monitor, there's no way we can even collect data, for example, that will
help us with gather some evidence so that we can make better policies. So that's also one of the sectors, because there's, as I mentioned earlier, there's some structural reasons why, or some reasons why they are not going to the public healthcare sector, but they will go to the private one. And so I think it's something that should be also addressed, and I think we're hoping that this session will also generate some of the discussions locally with the Ministry of Health of Thailand. Thank you very much. Just I would like to share the experience in a little bit different angle regarding the private sector involvement. And actually, for example, regarding the hospital information or referral system of the country, the patient goes to public hospital and also private hospital, and it depends on his health condition. But the information is sometimes fragmented in the public health information system and in private health information system. So I think the sharing, in terms of, in light of the information, I think the involvement of the private hospital is important. That is the experience that we had in Sri Lanka. And the second one is the health personnel. For example, a doctor and nurse, sometimes we have a project to, how can I say, for the education of the doctor and nurse, but doctor and nurse can work public hospital and also private hospital. So I think and also the education is always sometimes done in national university and private university. So for example, we have a project in nursing education of the nurse in Bangladesh, but the involvement of the private university is also important, because the health personnel can move very easily to the private and public. Yeah. Yes, thank you very much. No questions from the diplomatic community. Yes, perhaps one last question more. Yes, please. Just one last question, and then we're going over time, so just this is the last question. It's okay. เชิญครับ ขอบคุณค่ะ Yeah, when you ดิฉันเป็นกรรมการอยู่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะก็ชื่อยุพดีสิริสินสุขค่ะก็มีทั้งคอมเมนต์แล้วก็มีทั้งในส่วนของคำถามนะคะคอมเมนต์แรกก็อาจจะเป็นส่วนของที่หลายๆคำถามที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมันคือนอกจากเรามี strong point ในส่วนของประเทศไทยที่มี strong point ในเรื่องของความเป็นเจ้าของนะคะ ownership นะคะเรามีเรื่อง political commitment ที่แข็งแรงเรามี participationจะสังเกตจากคนที่ขึ้นมาตั้งคำถามเนี่ยก็จะเป็น representative จากฝั่งของ civil society นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความมีส่วนร่วมอันนี้คือ strong point แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็คือเรื่องของ barrier ที่จะต้องไปช่วยกันลดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ power ของตัว private hospital ต่างๆนะคะในขณะที่เข้าใจว่าในสังคมโรคเนี่ยไม่ได้มองเรื่องของการจะไปลิมิต power ของในส่วนของ private hospital ที่มันเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างมากมายนะคะถ้ามองแล้วบางส่วนอาจจะคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย private hospital เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรื่องของดึงในส่วนของ supply side ไปเยอะนะคะแล้วก็ไปดึงให้เรื่องของค่าใช้จ่ายในส่วนของ supply side เนี่ยมันสูงขึ้นแล้วมันก็จะไปทำให้มีผลทางอ้อมกับค่าใช้จ่ายในส่วนของระบบหลักประกันสุขภาพนะคะอันนี้อันที่หนึ่งนะคะในส่วนที่สองที่เมื่อกี้พูดกันถึงเรื่องของข้อตกลงทางการค้าหลายๆเรื่องที่พูดกันถึงเรื่องของการเข้าถึงยาการพูดถึงเรื่องราคายานะคะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าทำอย่างไรในฐานะที่เป็นองค์กรระหว่างประเทศนะคะที่ท่านน่ะจะมองยังไงในเรื่องของการ strengthen ให้ประเทศเนี่ยทำเรื่องของ USC ในขณะที่ท่านจะต้องไปมองในเรื่องที่มันเป็น barrier ของการเข้าถึงระบบหลักประกันสุขภาพในภาพรวมนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของคอมเมนต์ส่วนคำถามที่ตั้งก็คือว่าวันนี้ประเทศไทยเราเดินหน้าไปเยอะแล้วนะคะโดยเฉพาะความสำเร็จที่หลายๆท่านเห็นแต่วันนี้มีการพูดถึงกันเยอะนะคะถ้าท่านติดตามในสื่อเนี่ยก็คือจะพูดว่าในส่วนของprovider นะคะก็จะมีภาวะการขาดทุนนะคะอันนี้ก็จะมีการตั้งคำถามเยอะว่าเอ๊ะวันนี้แหล่งรายได้ที่ควรจะเป็นคือเรื่องของการ co-payment หรือเปล่านะคะอันนี้ co-payment วันนี้หลายๆประเทศถ้าพูดกันก็คือพยายามจะลด out pocket นะคะในขณะที่ประเทศไทยกำลังพูดกันถึงในสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือวันนี้จะทำให้
พิ่ม out of pocket ของประชาชนเข้ามาสู่เป็น source of fund ได้ยังไงนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีตัวเลขไหมที่เป็น cut point สำหรับ out of pocket ที่เหมาะสมสำหรับประเทศที่มี USC ที่ถือว่าวันนี้ประเทศไทยเรามีคุณภาพพอสมควรแล้วเมื่อกี้ตัวเลขโชว์ว่าประมาณ 80% ที่เป็น public expenditure นะคะวันนี้ cut point จริงๆเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางวิชาการมันคืออะไรนะคะแล้วมันควรจะอยู่ตรงไหนสมดุลนะคะมีการพูดกันถึงเรื่องของinnovation นะคะท่านผู้แทนจากWorld Bank นะคะพูดถึงเรื่องของการสร้าง innovation ที่มันจะเป็นเรื่องของ prepaid payment ยังไงบ้างอันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องวิชาการที่ต้องมา support กระบวนการทำงานแล้วก็การเป็น source of fund ในอนาคตที่ยั่งยืนนะคะYes, any of the panelists, please. Well, those are a great set of issues, and I think to answer any of them with realistic depth would probably take most of the rest of the afternoon. They're really very important. The public-private mix in any health system is one that has to be managed. I know in this health system that the private hospitals are also driven by medical tourism, and this becomes then a negotiation with Ministry of Trade because it's an important form of revenue. But there are issues there which relate to taxation and the symbiosis of medical tourism with the national health system. And I think those are important discussions in order to make sure you preserve the balance in the access and quality and the distribution of health workers, for example, in any health system. So that would be just one very superficial remark on that tricky issue. On the issue of co-payments, there's no magic bullet on those, I think, in the literature. I think one of the things with any sort of payment is that behavioral change, which is the objective of the co-payment, is often not sustained. So often what happens, you'll get a movement in the direction you hope, perhaps more rational use of services, but over time you'll see the effect dissipate. And so managing more rational access to care only by the use of co-payments is probably not a viable strategy in the long term, and therefore one should be looking at the multifactorial determinants of irrational use of care, some of which can be supply-induced demand, or patient education efforts, how to manage expectations, extremely important. And those may have other entry point or intervention options beyond the use of co-payments. I think one of the revealed experiences with co-payments is that the administration around their management is often as or more expensive than the value of the co-payment per se. So these are not small issues to manage. There may be innovations now that make co-payments a little easier, and it gets you then into sort of a bigger set of issues where Singapore has very significant experience, which are medical savings accounts and things like this. So it's a complex part of the financing of modern health systems, and one where I would just say they can be used in certain circumstances, but
on their own, I would say that would be an unrealistic strategy for changing the behavior of overuse of the system. Yes, thank you. So I guess the ideal formula would depend on the context of each country as well. And like many countries around the world, I think Thailand, we're of course still in a stage of improvement, of streamlining, of transition in terms of building the strongest and most appropriate health system in the country. Of course, with the talk about the draft UHC Act as well in Thailand. So I guess we don't have enough time anymore. I think we ran out of time. So I would like to thank all of the panelists today for your very informative presentation, and of course the audience as well for coming this morning. And how about a big round of applause to the panelists, please. Before we finish, please allow me to thank the National Health Security Office of Thailand, our co-host, Ministry of Public Health, and of course our panelists from National Health Security Office of Thailand, IOM, JICA and World Bank. And of course I thank everyone for being here with us today. Thank you very much and สวัสดีค่ะ Universal health coverage, Thailand's healthcare system, an inspiration to countries worldwide. In the past, it was believed that only rich countries could afford to provide an equitable, high-quality healthcare system. Thailand has smashed that myth. It has demonstrated that with planning, passion and collaboration, it is possible to give every citizen what they deserve, a better chance at a long and healthy life free from medical impoverishment. Over the past 15 years, Thailand has seen an unprecedented change due to its UHC system, a testament to the value of investing in a universal health coverage. So far, it has given us public healthcare coverage for 99.93% of the population, increased access to both outpatient and inpatient services, birth mortality rate at an all-time low, more children growing into healthy adults, improved access to HIV drugs and treatments, allowing for better control of transmission, coverage of patients with complex diseases such as cardiovascular diseases, cerebrovascular diseases, even end-stage kidney diseases, and including the vulnerable groups such as the elderly and the disabled. In addition, the UHC system has contributed to the Thai economy and society. The possible bankruptcy of households due to medical care has fallen dramatically. Poverty associated with healthcare costs has also seen a marked decline. Services and access for the poor and those who need help the most continue to rise, while the satisfaction of both patients and service providers continue to increase. The government funds about 80% of the healthcare budget, which is equal to 4.1% of the GDP, or 17% of the national budget each year. Of these, 11% goes towards UHC systems. Thailand, like all countries, has financial limitations. Compared to many others, it is a relatively poor country. However, this does not diminish its responsibility to its people and commitment to the health sector. In fact, in many ways, it drives and strengthens its resolve to give its people a healthy future. Thailand has clear goals and strives unremittingly to reach them through collaboration with the government, academia, politicians, the private sector and its people. The UHC system is based on 3 principles. 1. It must cover the maximum number of people. 2. Benefits must cover a wide variety of health issues. 3. The system must be sustainable and adequately financed, without incurring out-of-pocket expense at the point of care. The model is based on 5 strategies. These strategies drive Thailand's UHC system and have come from past lessons. G. Good governance and political power, leadership, political weight, and a strong commitment. R. Health system research, research that provides valuable insights and viable solutions to problems. A. Adequate and equitable health system,
cost-effective and robust infrastructure, services and workforce. SAFE financing, stable financing and financial management, and political commitment, legal support and participatory governance to ensure ownership from the beginning. The system is overseen by an executive committee, of which 5 out of 30 seats are from the public sector. Academic departments are represented to inform the development of the UHC system's many facets. We listen to the needs of all stakeholders. This multi-stakeholder mechanism allows us to learn, improve, face new challenges and move forward with the benefits of the people at the foremost in our minds. Thailand's experience has shown that the UHC system is not just about money. It is about the spirit of all health workers that ensure and sustain its success. We hope this lesson will inspire, sparking faith and hope in all of you that universal health coverage is possible in all countries.